What are the benefits of vipassana? คำถามข้อแรกนะคะอานิสงส์ของการปฏิบัติวิปัสสนามีอะไรบ้าง So many benefits, it cannot be explained in few words. But the most important thing is one gets a technique to live an ideal life, a peaceful, harmonious life, good for oneself and good for others. คำตอบนั้นยาวมากนะคะอธิบายสั้นๆไม่ได้แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะมีเทคนิคในการดำรงชีวิตที่จะมีประโยชน์สูงสุดทั้งสำหรับตัวเราเองและผู้อื่นผู้ใกล้ชิดนะคะ Next question is there. Can anyone who does not know Dhamma practice this vipassana technique? ข้อต่อไป Certainly. Yes. ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะมาก่อนจะเข้าอบรมตามแนวทางนี้ได้หรือไม่เพราะอะไรและก่อนการเข้าอบรมผู้ปฏิบัติควรเตรียมตัวอย่างไรบ้าง Because the technique itself is Dhamma. As you practice, you start understanding the teaching of Buddha. But when you say Dhamma as pariyatti, then it is not necessary. Because people, large number of people come who are not born Buddhist and they are never practiced Buddhism. If you say first learn pariyatti and then come to me, nobody will come and nobody will get benefit. Let people come as they are, as I went to my teacher. Once they practice, then inspiration comes. Now let me read pariyatti also. เพราะว่าเทคนิคนี้คือธรรมะในตัวเอง ถ้าผู้ปฏิบัติจะปฏิบัติแล้วต้องเรียนปริยัติก่อนก็อาจจะไม่มีผู้ใดมาเริ่มการปฏิบัติ ในการปฏิบัตินั้นผู้ปฏิบัติจะได้ธรรมะในขณะที่ปฏิบัตินั่นเอง How should one prepare oneself before joining a course? ผู้เข้าอบรมควรเตรียมตัวอย่างไรบ้าง Don't prepare. Every preparation that you make might create difficulty for you. Come with a clean slate. Large number of people come from different countries, different communities, different background. If I tell them you first prepare yourself like this, I don't know how they will prepare. And it will become so difficult. The first course of 10 days is actually a preparation for the future. ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย การเตรียมตัวจะลำบากมาก ขอให้มาด้วยใจคนที่มาปฏิบัตินี่จะมาจากหลายพื้นฐานหลายประเทศหลายชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะบอกให้ผู้ใดเตรียมตัวอย่างไรนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็ขอให้มาปฏิบัติค่ะ Am I too fast in my reply? Shall I go slow? Doesn't matter. No. Good. After completing a course, should a student study Dhamma further? Why? We don't insist on anybody that after practicing 10 days, now you must study Dhamma Pariyatti. No. We say you keep on practicing. As they keep on practicing, they themselves get inspired. They want to know what Buddha taught. Now let me read the words of Buddha also. If you force anything, then it is not good. In Dhamma, nothing should be forced. Let it come spontaneously. คำถามคือว่าหลังจากการเข้าอบรมแล้วผู้ปฏิบัติควรจะศึกษาธรรมะเพิ่มเติมอีกหรือไม่เพราะเหตุไรท่านอาจารย์ตอบว่า เมื่อเข้าแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องศึกษาปริยัติต่อแต่ขอให้ปฏิบัติต่อไปอย่างต่อเนื่องเพราะการที่ปฏิบัติเนี่ยควรจะทำให้คนมีความอยากรู้มากในทางธรรมะแต่เมื่อปฏิบัติต่อไปก็จะมีความรู้ลึกซึ้งในธรรมะนั่นเอง It is natural as one progresses in Patipatti. One feels like studying the Pariyatti also, as in my case. Similarly, I find thousands of people in India who had never heard anything about Buddha's teaching, who don't know a word of Pali, as I didn't know the word of Pali. I have not read even the one page of Buddha's words, not even Dhammapada. I have not read. But when inspiration comes, I want to read now. I want to read now. So many people have started reading Pariyatti, they have started learning Pali because of their own inspiration, not by force.
เป็นธรรมชาติที่เมื่อคนมีความเจริญในธรรมะขึ้นมาก็อยากจะมีความศึกษาเพิ่มเติมอยากจะรู้เพิ่มเติมในเรื่องของธรรมะคนหลายคนที่ไม่ทราบแม้แต่ว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาก่อนอย่างเช่นตัวข้าพเจ้านั้นก็เช่นกันเมื่อข้าพเจ้าได้ปฏิบัติแล้วข้าพเจ้าเองก็มีคำถามมากมายข้าพเจ้าก็อยากจะศึกษาค้นหาธรรมะมากมายเช่นกันซึ่งธรรมะนั้นก็ได้มาจากการปฏิบัติด้วยเช่นกัน Why is talking or communication prohibited among meditators during the course? ทำไมต้องห้ามพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารใดๆกับผู้ปฏิบัติด้วยกัน What you will talk with the meditator? He is just like you. You will confuse him or her, and she or he will confuse you. Talk with the teacher if you have any problem. When you start talking amongst yourselves, there will be more confusion. And not only that, the whole technique wants you to remain introvert. What is happening within the framework of the body? And when you start talking with somebody, and then you sit for meditation, all that you have talked will keep on coming in your mind, and you can't observe the reality. And you also harm that person with whom you have talked. This person will also start thinking, oh, this question she made or he made, and I answered like madness, it harms. Better remain silent. Talk with the teacher if it is essential, not with the students. ในการปฏิบัติคุณจะต้องคุยอะไรกันอีกในเมื่อพวกเขาที่มาปฏิบัติก็เหมือนกับท่านนั่นแหละยิ่งการคุยกันยิ่งจะทำให้ท่านงงงวยมากขึ้นแล้วยิ่งคุยก็จะยิ่งทำให้ท่านมัวแต่ไปคิดถึงเรื่องอื่นๆการปฏิบัติเทคนิคนี้เนี่ยท่านจะต้องดูภายในตัวของท่านเองการพูดคุยจะทำให้ท่านดูออกนอกตัวซึ่งก็จะไม่ได้ผลในการปฏิบัติเพราะท่านก็จะคิดไปในสิ่งต่างๆว่าผู้ใดได้อะไรบ้างผู้ใดปฏิบัติได้สิ่งใดบ้างซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีความสำคัญในการปฏิบัตินี้ I am not here to condemn any tradition, but I know because I come from different tradition. There are traditions where Dhamma is taken only for intellectual gain. So it is very advisable. You keep on discussing with people, talk with people, play an intellectual game. But this is not so. This is not an intellectual game. You have to experience the truth within yourself. So talking will be very harmful in this technique. ข้าพเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะตำหนิวิธีการปฏิบัติอื่นหรือวิธีการอื่นในบางวิธีการนั้นธรรมะเป็นเรื่องของการพูดคุยถกเถียงเป็นเรื่องของนักวิชาการที่นำขึ้นมาแต่ว่าธรรมะที่มาจากการปฏิบัตินั้นเป็นวิธีทางที่จะนำความเข้าใจในสู่ธรรมะให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง Why does the assistant teacher just sit and not give Dhamma teaching during conducting the course? ทำไมท่านอาจารย์ผู้สอนจึงนั่งเฉยๆทำไมไม่ให้ท่านบรรยาย There are two aspects of the teaching. One is to give the technique, how you should practice. That is already given in the instructions. Second, if there is any problem and one does not understand, then the assistant teacher plays the role. The student comes to him or her and the teacher explains. Another role is to give metta. Even sitting on the Dhamma seat, saying not a single word, yet giving metta. Giving metta. The whole atmosphere must be charged with the vibration of metta. Assistant teacher is doing that. มีสองแง่มุมของการสอนของท่านผู้มากำกับคอร์สข้อหนึ่งก็คือว่าท่านจะเป็นผู้ที่ให้วิธีการปฏิบัติข้อสองก็คือท่านจะตอบคำถามให้กับผู้ปฏิบัติที่มีปัญหาในขณะปฏิบัติมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งท่านเหล่านี้จะทำก็คือท่านจะแผ่เมตตาให้กับผู้ปฏิบัติทุกท่านในห้องจะต้องอบอวลไปด้วยกระแสสั่นสะเทือนของธรรมะ Why do we have to move our attention throughout the body? It does not seem natural. ทำไมจึงต้องเคลื่อนความสนใจไปตามส่วนต่างๆของร่างกายรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมชาติเลย It is very natural. Because Buddha wanted to know what is happening in the entire field of Nama and Rupa. If you are just at one place, one part of the body, and keep jumping from this part to this part to this part, many parts will go blind. You don't know what's happening. So you have to experience every little particle of your body, every atom, every kalapa, and what is happening, and how you are reacting, mind and matter, how interaction is going on.
So it is very important to observe every little single atom of every part of the body. จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติมากเลยพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้ว่าสิ่งอะไรที่ตรัสสอนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับนามและรูปของเราซึ่งถ้าเรากระโดดข้ามไปจากจุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งเราจะไม่สามารถได้เห็นรายละเอียดหรือเห็นทุกอนูหรือความรู้สึกซึ่งเกิดขึ้นในทุกๆส่วนของร่างกายว่าแต่ละส่วนนั้นเรามีปฏิกิริยาตอบโต้อย่างไรเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องเคลื่อนความสนใจไปทุกๆส่วนของร่างกายตามลำดับ Buddha's technique is very clear. If you go through his words, it becomes so clear. There are important stations on the path. One important station is Udaya Ve Jnana. You must have the understanding of arising, passing, arising, passing. This you can experience even on a small part of the body. A sensation arises, passes away, arises, passes away. Second important station is Bhanga. Everything should get dissolved. There is no solidity at all. If you have not examined the entire body, how will you know that there is Bhanga? There is no Bhanga for you. There will be Bhanga only on small parts of the body. The entire physical structure, the entire mental structure must get Bhanga, dissolved, no solidity at all. วิธีการของพระพุทธเจ้านั้นชัดเจนมากจะมีจุดสำคัญจุดต่างๆในเส้นทางสายนี้เส้นทางการปฏิบัติสายนี้ซึ่งจุดหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องเห็นถึงการเกิดและการดับซึ่งจะเกิดขึ้นในจุดเล็กๆทุกๆจุดของร่างกายและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าพังคะหรือการดับสลายไปอย่างสิ้นเชิงคือทั่วทั้งร่างจะดับสลายไปไม่มีอะไรเหลือเลย Again, without denouncing other techniques, when you work sometime here and then sometime there and sometime there, to get the bhanga of the whole body, it may take years together. Many cases have come to me. It takes years together. But when we are working systematically, observing every little part of the body, within 5 or 6 days, everything gets bhanga, most of the cases. So it is essential to move every part of the body and feel what is happening there, what's happening there. Initially there might be solidity, and then as you keep on observing, it gets dissolved, bhanga. เราก็จะไม่พูดถึงวิธีการปฏิบัติอื่นแต่ว่าในวิธีการปฏิบัตินี้นั้นเมื่อท่านทำงานด้วยการไล่มองลงไปจุดต่างๆของร่างกายการที่มองพังคะเป็นจุดๆหรือกระโดดนั้นจะทำให้ต้องใช้เวลายาวนานมากอาจจะเป็นปีถึงจะสามารถเห็นได้ทั่วร่างกายแต่การที่เราใช้มองอย่างละเอียดไล่ตามลำดับไปนั้นเราจะใช้เวลาเพียงแค่ 5-6 วันก็จะสามารถเห็นได้ทั่วทั้งร่างกายได้คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องรู้ทุกๆจุดว่ามีความรู้สึกอย่างไรทุกๆจุดว่ามีการเกิดดับในที่สุด The teaching is so clear. Udaya Ve Jnana, Bhanga Jnana. Then Sankhara Upekha. There can't be Sankhara Upekha without Bhanga. And Sankhara Upekha means you taking out the deep-rooted Anusaya Kilesha. If you are not able to take out your Anusaya Kilesha, then you are still with the Udaya Ve only. Without Bhanga, you can't start the next station. You can't reach the next station. ไม่ถึงจุดที่เรียกว่าพังคะหรือจุดที่ดับสลายทั้งสิ้นนั้นท่านก็จะไม่สามารถเข้าถึงความเข้าใจถึงสังขารและการดับอนุสัยกิเลสของเราได้หรือการที่จะวางอุเบกขาลงที่การเห็นการเกิดดับในจุดต่างๆนั้นได้ Why do we feel sometimes dizzy, drowsy, nauseous, etc., which concerns us of what had happened? ทำไมบางครั้งจากการเข้าอบรมจะมีอาการมึนศีรษะง่วงนอนคลื่นไส้จนทำให้เกิดการสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา The entire technique of Buddha is to make a surgical operation of the mind. You are going from the surface of the mind to the deeper layers of the mind, where there is accumulation of your old sankharas. If you have got sankharas of moha, so many sankharas of moha, you made the operation now. When you cut open the wound, only pus will come out. You can't expect rose water to come out of it. Let pus come out. So this sankhara is coming up. Accept it. It will pass away. ในการ I'm sorry I spoke so much.
ในการปฏิบัตินี้ก็คือการผ่าตัดจิตใจของเราเข้าไปสู่ส่วนที่ลึกที่สุดดังนั้นเมื่อมีการผ่าตัดถึงส่วนที่ลึกที่สุดนั้นการที่เรามีการสั่งสมของกิเลสหรือสังขารเป็นระยะเวลาอันยาวนานย่อมมีบาดแผลเกิดขึ้นและย่อมมีความเจ็บปวดหรือหนองที่เกิดขึ้นหรือไหลออกมาในขณะที่ปฏิบัติจึงมีอาการต่างๆเหล่านี้ Are these a result of practicing this technique? Certainly, because you are making a deep operation of the mind. อาการเหล่านี้เป็นผลจากการปฏิบัติวิปัสสนาในแนวทางนี้ใช่หรือไม่ท่านตอบว่าแน่นอนเพราะว่าท่านกำลังผ่าตัดเข้าไปสู่ส่วนลึกที่สุดของจิตใจ But in case there is some physical disease and because of that you are having trouble, better consult a doctor. I don't want the shops of the doctors to get closed. Go to them, discuss with them. If there is no physical problem, work as Buddha wanted you to work. กรณีที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บของท่านเองแน่นอนท่านก็ควรจะต้องไปหาแพทย์เพื่อรับการรักษาแต่ว่าถ้าไม่ใช่เช่นนั้นการปฏิบัติวิปัสสนาแล้วมีอาการเช่นนี้เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการให้ท่านประสบ How do we correct these problems when they come? Don't take them as problems. Accept. Just observe. They will pass away. Nothing is eternal. It arises to pass away. Sooner or later it is bound to pass away. Remain equanimous. แล้วคำถามคือว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรท่านอาจารย์ตอบว่าไม่ต้องไปแก้ไขให้ดูมันยอมรับมันและมีอุเบกขาต่อสิ่งเหล่านี้เมื่อขณะที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นดูตามรับรู้มันไปเรื่อยๆ By observing sensations and being equanimous on all sensations that happen, we peel off our sankharas. Are these old stock of sankharas that we accumulated? Why should we do? What should we do to stop accumulated new sankhara? 3 questions together. การรับรู้เวทนาต่างๆและอุเบกขากับทุกๆเวทนานั้นเป็นการทำให้สังขารหลุดลอกออกไปสังขารนั้นเป็นสังขารเดิมที่ได้สะสมไว้ใช่หรือไม่หากไม่ต้องการสร้างสังขารใหม่ควรทำอย่างไร What is sankhara? It is like a fuel to the fire. The fire is burning. And you keep on giving new fuel. The old stock will remain. And you are giving new fuel. If you keep on making new sankharas, the old sankharas are there. When you stop giving new fuel, then the old will start burning. So when you don't make a new sankhara, when I say remain equanimous, whatever happens, don't make a new sankhara. Equanimous means don't make a new sankhara. Old ones automatically come on the surface, pass away, come on the surface. Upajjitva, nirujjanti, upajjitva. This is the law of nature. If you keep on making new sankharas, then the old one will never go out. So to eliminate the old stock, you have to first stop generating a new sankhara. And this is what the technique wants you to do. สังขาราคืออะไรเมื่อไฟกำลังลุกขึ้นแล้วใส่เชื้อเพลิงเข้าไปก็จะทำให้ไฟนั้นลุกขึ้นต่อไปในขณะที่เราก็ยังมีของเก่าของเราอยู่มีอนุสัยกิเลสของเราอยู่หรือเป็นกองไฟที่อยู่ในตัวเราแล้วท่านให้เชื้อเพลิงเข้าไปเพิ่มพูนสังขารานั้นเข้าไปกองไฟนั้นก็จะโตขึ้นเมื่อใดที่ท่านหยุดสร้างสังขารใหม่หรือสั่งสมกิเลสใหม่ก็เท่านั้นที่ท่านจะสามารถยุติการเจริญเติบโตของกิเลสของเราได้คือขอให้ท่านมีอุเบกขาทุกๆครั้งที่มีการเกิดของอนุสัยกิเลสให้รู้ในปฏิกิริยาเมื่อมีปฏิกิริยามีปฏิกิริยาต่อสิ่งเหล่านั้นและเมื่อท่านยุติการสร้างสังขารใหม่หรือกิเลสชนิดใหม่สังขารเก่าจะก็ค่อยๆถูกขุดลอกออกไปที่สำคัญคือท่านต้องหยุดสร้างของใหม่ One part of the question has remained. What should one do to stop accumulating new sankharas? It's a very good question. Whenever you react to the sensation, you are generating a sankhara. Vedana pachaya tanha. There is a sensation and you are reacting. You are either reacting with lobha or you are reacting with dosa, a new sankhara. If you don't, just don't react. Just observe. And you are not making new sankharas. So easy. But the old habit is to react. Now you are here to change the old habit. คำถามช่วงสุดท้ายที่บอกว่าหากไม่ต้องการสร้างสังขารใหม่ควรทำอย่างไรท่านตอบว่าเมื่อเรามีปฏิกิริยาต่อความรู้สึกใดๆที่เกิดขึ้นหรือต่อเวทนาที่เกิดกับเรา
เมื่อนั้นเราก็คือเกิดสังขารขึ้นเพราะเวทนาปัจจยาตัณหาก็คือเมื่อมีสิ่งใดเกิดเมื่อมีความรู้สึกใดๆเกิดขึ้นท่านตอบโต้ด้วยโลภะหรือโทสะอันสร้างให้เกิดสังขารขึ้นมาท่านมีหน้าที่เพียงแค่ตามดูตามรู้มันเท่านั้นสังขารก็จะไม่เกิดต่อไป Guruji turned from Hindu to Buddhist. I turned from non-Dhammic to Dhammic. Buddha taught Dhamma, not Buddhism. Buddha didn't make a single person a Buddhist. We have gone through the entire words of Buddha, all the Tripitakas, Attakathas, Tikas, Anutikas. The word Buddhism is missing. In Pali or in Sanskrit, it is Bauddha. No word is Bauddha. And those who are followers are not Bauddha. What he taught was Dhamma. And those who are followers were called Dhammiko, Dhammatto, Dhammachari, Dhammavihari, Dhammanusari. These are the words available. So when I say that I have become Buddhist, you also come become Buddhist, nobody will come to me. I say it is Dhamma. And I make people Dhammiko, to live a better life. People come. They take the course. คำถามก็คือว่าทราบมาว่าท่านโกเอนก้าเป็นชาวฮินดูภายหลังจึงหันมาเป็นชาวพุทธอะไรคือแรงจูงใจสำคัญในการศึกษาพุทธศาสนาอย่างจริงจังท่านอาจารย์ตอบว่า ไม่ทราบจะใช้ภาษาไทยว่าไงนะคะไม่มีคำว่าใช่พุทธหรือไม่ใช่เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนว่าธรรมะตรัสสอนถึงธรรมะไม่ได้ตรัสสอนถึงความเป็นศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะในพระไตรปิฎกหรืออัตถกถาหรือฎีกาใดๆเนี่ยท่านก็ได้ตรัสสอนธรรมะไม่ได้พูดถึงความเป็นศาสนาพุทธดังนั้นผู้ที่ติดตามหรือเดินตามรอยธรรมะของพระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมิโกถ้าเกิดว่าท่านอาจารย์เชิญให้พวกเรามาเป็นชาวพุทธผู้ที่ไม่ได้เป็นชาวพุทธมาเป็นชาวพุทธคงไม่มีผู้ใดยอมมาเป็นท่านสอนให้เป็นธรรมะไม่ได้สอนให้เป็นชาวพุทธค่ะ What inspired Guruji to study Buddhism so seriously? Not Buddhism, but the words of Buddha. They inspired because every word was so inspiring. After practicing Vipassana properly and going to the deeper level, one cannot resist. Now I want to see what Buddha said. And every word that one reads, it seems as if Buddha is talking to you. Oh, practice like this, not like this, like this. It becomes so clear. That inspired me to go through the entire Tripitaka. คำถามคือว่าอะไรคือแรงจูงใจสำคัญในการที่ทำให้ท่านอาจารย์ศึกษาพุทธศาสนาอย่างจริงจังท่านอาจารย์บอกว่าคือพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้านั่นเองเพราะว่าพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้านั้นได้ยังให้เกิดความสนใจใคร่รู้เป็นอย่างยิ่งเมื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านอาจารย์ปฏิบัติธรรมก็ยิ่งไม่สามารถจะหยุดยั้งความรู้สึกอยากรู้นั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าได้สอนอะไรเพิ่มเติมอีกหรือมีการสอนอะไรอีกและในทุกคำที่เป็นพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสนั้นก็มีความหมายที่ลึกซึ้งซึ่งทำให้ท่านอาจารย์อยากจะศึกษาต่อไปเรื่อยๆ What is the difference between the approach to attain the Hindu and the Buddhist ultimate truth? What is it? อะไรคือความแตกต่างในแนวทางการเข้าถึงสัจธรรมสูงสุดระหว่างฮินดูและพุทธ Ultimate truth is ultimate truth. It is neither Buddhist nor Hindu. สัจธรรมคือสัจธรรมไม่ใช่เป็นของฮินดูหรือของพุทธ When you want to quarrel, then yes, my ultimate truth is this, yours is this, mine is this. Keep on quarreling for the whole life. But in practice, you reach the stage, then no quarrel, can't quarrel. You reach the same stage. ถ้าจะมาถกเถียงกันว่าสัจธรรมของผู้ใดดีกว่าก็ถกเถียงกันไปได้แต่เมื่อท่านปฏิบัติธรรมแล้วท่านก็จะทราบเองว่าธรรมะนั้นอยู่ที่ตรงไหน Therefore, when Hindus come to me, I say practice. Buddhists come to me, I say practice. Muslims come to me, I say practice. Christians come to me, I say practice. You will reach your goal. Keep on practicing Sila, Samadhi, Panya.
ดังนั้นเมื่อชาวฮินดูมาถึงมาหาท่านท่านก็บอกว่าให้ปฏิบัติชาวพุทธมาหาท่านท่านก็ให้ปฏิบัติชาวมุสลิมหรือชาวคริสต์มาหาท่านท่านก็ให้ปฏิบัติและเมื่อทุกท่านปฏิบัติก็จะถึงเป้าหมายนั่นเอง Buddhism is originated in India, but why is Buddhism as a favorable in India than other countries? favorable Less favorable. Why Buddhism is less favorable in India? Because it became Buddhism. If it was Dhamma, everybody would have said. ทำไมพุทธศาสนาจึงไม่ค่อยได้รับความนิยมในประเทศอินเดียมากกว่าที่อื่นๆในโลกทั้งที่อินเดียเป็นที่กำเนิดของพุทธศาสนา ทั้งนี้ก็เพราะเป็นพุทธศาสนานั่นเองไม่ใช่เป็นธรรมะ When I went to my teacher, I was the leader of the Hindu community in Burma. If he told me, come, I'll make a Buddhist, I would have never even gone to him. Listening is far away, practicing is far away. เมื่อท่านได้มาพบท่านอาจารย์ของท่านคือท่านอาจารย์อุบาคิตอนนั้นท่านอาจารย์ท่านกุรูจีเนี่ยเป็นลีดเดอร์ของผู้นำคนทางศาสนาฮินดูถ้าสมมติว่าท่านอาจารย์ของท่านได้บอกท่านว่าเข้ามาปฏิบัติในทางศาสนาพุทธท่านจะไม่เข้ามาแน่นอนและท่านก็จะไม่ฟังด้วย He simply asked me, as a Hindu, do you have any objection to Shila, morality? What objection? No Hindu will have objection to Shila. And to observe Shila, morality, you must have control over the mind, samadhi. Any objection? What objection? And even if you control the mind, your depth of the mind is full of impurity. How can you live a Shila life? So purify the mind up to the depth level. That is panya. Any objection? What objection? No objection. ในฐานะที่เป็นชาวฮินดูเนี่ยได้มีการShila, samadhi, panya. I'm thinking of one word, Guruji. ในฐานะที่เป็นชาวฮินดูเนี่ยในศาสนาฮินดูได้มีการสอนไม่ให้ยอมรับเรื่องของศีลสมาธิปัญญาหรือไม่ศีลคือการที่ทำให้ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ส่วนสมาธิคือการที่เราควบคุมจิตใจของเราและปัญญาคือการที่เข้าไปสู่ส่วนลึกของจิตใจและชำระจิตใจของเรานั้นให้บริสุทธิ์ซึ่งท่านโกเวนกาตอบว่าไม่มีสิ่งใดในทางศาสนาฮินดูที่ไม่ยอมรับ3ข้อนี้ In the same way, when I meet people from different traditions, I don't quarrel with them. Buddha's teaching is not to quarrel. I tell them, life of morality is acceptable to you, control of mind acceptable to you, purification of mind acceptable to you. This is what Buddha taught and this is what I am going to teach. Do you agree? และในขณะเดียวกันเมื่อข้าพเจ้าได้พบผู้คนที่อยู่ในลัทธิศาสนาด้วยความเชื่อเช่นเดียวกับข้าพเจ้าก็จะไม่ถกเถียงในเรื่องใดๆเพราะว่าข้าพเจ้าก็จะได้พูดถึงสิ่งที่เป็นศีลและสมาธิและปัญญา That is why there is no religion in the world whose followers are not coming to Vipassana courses. ดังนั้นจึงไม่มีศาสนาใดๆเลยในโลกนี้แม้แต่ศาสนาเดียวที่ผู้ติดตามศาสนาเหล่านั้นไม่ได้เข้ามาปฏิบัติวิปัสสนาเทคนิคนี้ Partly because we don't quarrel. We say this is the common factor for all religions. This is the essence of all religions and this is what you are going to learn here. No quarrel. And when they get the result, naturally, they like it and they follow it. เพราะว่าเราจะไม่ไปถกเถียงใดๆทั้งสิ้นเราจะให้การปฏิบัตินั้นทำให้ผู้ปฏิบัติได้รับถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของซึ่งเป็นผลของการปฏิบัติเมื่อไม่มีการถกเถียงแต่ผู้ปฏิบัตินั้นได้ลงมือปฏิบัติเองผู้นั้นก็จะได้เข้าใจถึงสิ่งสำคัญที่สุดซึ่งอยู่ในการที่ซึ่งได้มาจากการปฏิบัตินั้น Large number of Christians are coming, not only Christian ordinary householders, priests. More than 2,000 Christian priests and nuns have participated, and every year 100 or 150 of them are coming. คริสเตียนก็ได้เข้ามาปฏิบัติในสายนี้มากไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือพระในทางศาสนาคริสต์ก็ได้เข้ามาปฏิบัติจำนวนมากมาย And such large number of Muslims are coming. No problem. Everybody accepts. มุสลิมก็เช่นกันซึ่งไม่มีปัญหาเลยทุกคนสามารถปฏิบัติได้
like this from every religion. People are coming from every community, from every country. People are coming willingly, and when they get the result, they are very happy. ทุกคนที่มาจากทุกแห่งทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาใดสามารถเข้ามาปฏิบัติได้และเมื่อปฏิบัติแล้วก็จะได้รับผลซึ่งทำให้ทุกคนมีความสุข There are many Buddhist meditation practices. What are the similarities or differences between your technique and others? การปฏิบัติธรรมแบบพุทธที่มีมากมายหลายสำนักแนวทางของท่านอาจารย์แตกต่างหรือเหมือนกับแนวทางอื่นอย่างไร Not my technique. I don't know. Buddha's technique. Buddha was Buddha. He could see this person can start from here and this is the book. This person can start from here and this is the book. Therefore, he gave starting point different techniques, taking to the same goal. Nothing wrong. So why we quarrel? Where you start? I started with Anapana, with the breath, keeping attention here. I got the benefit. And large number of people are getting benefits. So why we quarrel? Why you start from here or there? Start from anywhere. Here is the goal. วิธีนี้ไม่ใช่วิธีการของข้าพเจ้าแต่เป็นวิธีการของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าเมื่อเราเริ่มต้นปฏิบัติแบบนี้เราจะถึงจุดหมายปลายทางได้ท่านจึงให้จุดเริ่มต้นให้กับทุกๆท่านในการปฏิบัติโดยที่เริ่มต้นในการทำอานาปานสติและเราก็จะไม่มีการถกเถียงใดๆทั้งสิ้นให้ปฏิบัติไปแล้วท่านทุกคนก็จะสามารถเข้าถึงเป้าหมายนั้นได้ What is your inspiration to start teaching Vipassana? อะไรเป็นแรงจูงใจในการที่ท่านอาจารย์เปิดสอนวิปัสสนาเป็นครั้งแรก Dhamma is the inspiration. Anybody who practices Dhamma, there are qualities of Dhamma, and one quality is ehipassiko. Come and see. Come and practice yourself. One cannot resist. When you have tasted yourself, you feel like telling others also, so good. You also come and try. You also come and try. In 10-day courses, on the 6th or 7th day, many students start thinking, it is so good. I must go and tell my mother to take, my father to take, my brother, my wife, my husband. It starts happening. This is the quality of Dhamma. Ehipassiko. Ehipassiko. สิ่งที่เป็นแรงจูงใจก็คือธรรมะนั่นเองทุกคนที่ปฏิบัติธรรมะจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเอหิปัสสิโกคืออยากจะชักชวนผู้อื่นให้เข้ามาปฏิบัติและได้รับถึงผลนั่นเองเมื่อเราปฏิบัติเราก็จะอยากให้พ่อแม่พี่น้องสามีหรือผู้ใดๆนี้เข้ามาปฏิบัติเช่นเดียวกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคอร์ส10 วันในวันที่ 6 ที่ 7ทุกท่านก็อยากจะนึกถึงบุคคลที่เรารักที่อยากจะให้เข้ามาประสบกับธรรมะนี้เช่นกันBut another important reason was that my teacher, my Dhamma father, Syaji Ubakin, had a very strong Dhamma inspiration that we got Dhamma from India. I want to pay back the debt of gratitude to India because India has lost it now. So he wanted to go to India and pay back this debt of gratitude, and he could not go due to some reasons. And when I got a passport from my government to go to India, he said, now you are my representative. You pay back the debt of gratitude. แรงจูงใจที่สำคัญอีกอันหนึ่งของท่านก็คือท่านอาจารย์ของท่านเองคือท่านอาจารย์อุบาขินซึ่งท่านอาจารย์อุบาขินมีความกตัญญูหรือซาบซึ้งต่ออินเดียในฐานะที่เป็นดินแดนเริ่มต้นแห่งธรรมะท่านอาจารย์อุบาขินก็ต้องการแสดงความขอบคุณนั้นจึงได้กล่าวให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่กลับมาขอบคุณอินเดียในฐานะที่เป็นดินแดนแห่งธรรมะท่านจึงได้เริ่มศูนย์วิปัสสนาที่นี่ And he also told me that after giving Dhamma to sufficient number of people in India, you must go around the world and teach it to others also. ท่านยังได้บอกข้าพเจ้าว่าหลังจากที่ได้เริ่มปฏิบัติธรรมะและเปิดศูนย์ขอให้ข้าพเจ้านี้เผยแพร่ไปทั่วโลกในธรรมะของพระพุทธองค์ So a question comes to me many times that you go and give Dhamma to those who do not know anything about Buddha's teaching is understandable. Why you go and give Dhamma to those who know already Dhamma? They are Buddhists, they are followers of Buddha. Then I reply, I have to pay the debt of gratitude. I got Dhamma because it was maintained by these people in these countries. I have to pay back the debt of gratitude and serve them. คำถามที่มักจะถามข้าพเจ้าอยู่เสมอว่า
การที่ข้าพเจ้าสอนคนที่ไม่ได้รู้ธรรมะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกแต่การที่ข้าพเจ้ามาสอนคนที่รู้แล้วหรือเป็นคนชาวพุทธทำไมข้าพเจ้าถึงต้องทำเช่นนั้นคำตอบของข้าพเจ้าก็คือว่าเพราะว่าเป็นการตอบแทนคุณแห่งธรรมะที่ข้าพเจ้าได้รับรู้ What is the goal at the deepest part of your mind now? เป้าหมายที่อยู่ในใจลึกๆของท่านอาจารย์โกเอนก้าตอนนี้คืออะไร Goal is the present moment. When you think of goal of the future, then you never reach it. Just remain in the present moment and see that your present moment is good. Future will automatically be good. So we need not worry about the future. The whole technique is be with the present moment. เป้าหมายขณะนี้ของท่านก็คือปัจจุบันขณะนั่นเองเพราะถ้าเรามัวแต่คิดถึงอนาคตก็จะไม่ได้มาถึงเป้าหมายที่สำคัญที่สุดก็คือรู้ปัจจุบันแล้วอนาคตก็จะดูแลตัวของมันเอง Why does this technique of vipassana gain such popularities where there are centers all over the world? เพราะเหตุใดแนวทางปฏิบัติสายนี้จึงได้รับความนิยมและมีศูนย์วิปัสสนาในการอบรมสายนี้อยู่ทั่วโลก Buddha's teaching is such, is bound to become popular. What can I do? การสอนของพระพุทธเจ้าแน่นอนย่อมเป็นสิ่งที่เป็นที่นิยมทั่วไปท่านจะทำอะไรได้เล่า It is so simple. If we teach Dhamma as Buddha wanted us to teach, there is no problem. But moment we start fighting and quarreling, you mad fellows, you believe in soul, you are mad. You believe in God, you are mad. We keep on fighting the whole life. We will reach nowhere. But we say, leave aside. All those questions where we differ, leave them aside. But those questions we don't differ. All right, let us talk about that. Shila, we don't differ. Samadhi, we don't differ. Panya, we don't differ. Let us talk that and let us practice that. No problem. คำตอบนั้นง่ายมากคือถ้าสอนธรรมะตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสสอนให้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดความนิยมทั่วไปถ้าเรามัวแต่ทะเลาะถกเถียงกันว่าสายนี้ดีกว่าแบบนี้ดีกว่าเราก็จะไม่ได้ไปไหนเลยแต่ถ้าเราจะดึงประเด็นมาพูดเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับศีลสมาธิและปัญญานั้นและนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาใช้ในการปฏิบัติและนำเข้าสู่การปฏิบัติก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายมากที่จะทำให้เกิดความนิยมทั่วไป What are your criteria in selecting assistant teachers to conduct courses? ในการคัดเลือกอาจารย์ผู้สอนประจำศูนย์ของท่านมีการคัดเลือกอย่างไร Come and practice and you will know what it is. ขอให้มาร่วมปฏิบัติและท่านจะทราบเอง Without practicing again it will be intellectual game. Oh, this is how one is made assistant teacher. So I must become assistant teacher. The goal is to become assistant teacher. You can never become assistant teacher. ถ้าท่านไม่ปฏิบัติก็จะเป็นเรื่องที่ท่านต้องคอยคิดไปคิดมาอยู่ในตัวของท่านเองว่าอันนี้เป็นอย่างไรอันนั้นเป็นอย่างไรแต่รวมทั้งทุกอาจารย์ผู้สอนเป็นอย่างไรก็ขอให้ท่านเข้ามาปฏิบัติเอาเอง I heard about vipassana courses in prison in some countries. What is the result? ทราบมาว่าที่ต่างประเทศมีการอบรมวิปัสสนาหลักสูตรในเรือนจำการอบรมดังกล่าวให้ผลอย่างไรบ้าง Wonderful result. That is why it is becoming so popular, not only in India, in many other countries too. ได้ผลอย่างดีมากและเป็นที่นิยมมากด้วยไม่เฉพาะในอินเดียแต่ในประเทศอื่นๆด้วย Every government would like the prisoners to come out as better civilians. But the fact is that anyone who goes to jail comes out a bigger criminal because they learn so many other things about crime from the other people there. รัฐบาลในทุกประเทศต้องการให้คนที่อยู่ในคุกเป็นคนที่ดีขึ้นหลังจากที่เข้าคุกแล้วแต่ในความเป็นจริงก็คือผู้ที่เข้าไปอยู่ในคุกกลับออกมาแล้วจะมีความสามารถในทางการก่ออาชญากรรมได้มากขึ้นเพราะได้เรียนรู้จากในคุก I don't know what other countries, they are also making the same thing, but in India, they have a system. In every prison, some gurus will come, Hindu gurus will come, Christian teachers will come, Muslim teachers will come, they will give sermons. Years together it was going on. No effect. ในที่อื่นเป็นอย่างไรข้าพเจ้าไม่ทราบแต่ในคุกของอินเดียนั้นจะมีครูที่เข้ามาสอนอบรมชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นครูทางฮินดูหรือชาวมุสลิมเข้ามาเป็นปีแล้วก็ยังไม่เกิดผลใดๆ We don't give sermons. พวกคนเหล่านี้เข้ามาเทศแต่ว่าของข้าพเจ้านั้นเราไม่เทศ When I go, I tell them, are you not miserable?
เวลาท่านไปท่านจะถามว่าพวกท่านไม่มีความทุกข์กันอยู่หรือ They say, no, not miserable, just miserable because I am away from a family. เขาบอกว่าไม่มีความทุกข์หรอกแต่ความทุกข์ที่เป็นอยู่นั้นมาจากการที่ข้าพเจ้าอยู่ห่างไกลจากครอบครัวของข้าพเจ้า I say, not only that, you are also a prisoner of your own habit pattern. ท่านบอกว่าไม่ใช่เท่านั้นหรอกความจริงแล้วเนี่ยท่านก็ติดอยู่ในที่คุมขังของนิสัยที่ท่านเป็นอยู่เป็นประจำ In the jail, what you are thinking all the time? When I go out, I will take revenge. I will kill so and so. I will hurt so and so. This person gave witness against me. That policeman did like this. That judge did give this kind of judgment. Always anger, hatred, isn't it? Yes, it is true. เวลาที่ท่านอยู่ในคุกท่านมักจะคิดอยู่ตลอดเวลาถึงการที่จะแก้แค้นตลอดเวลาที่ท่านถูกจองจำอยู่นั้นท่านคิดว่าเมื่อท่านออกไปท่านจะทำโน่นทำนี่จะทำร้ายคนโน้นคนนี้จะแก้แค้นอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดเวลามีแต่เรื่องของความโกรธความแค้นความโกรธความแค้น Then I tell them, I will give you a technique given by Buddha, where you will start observing yourself, and you will notice that whenever you generate anger or hatred or ill will or animosity towards anybody, you are the first victim. You start burning. Whenever there is anger, you start burning. Palpitation increases, tension gets built up. You started harming yourself. You are responsible for your suffering. Quite long, Guruji. I tell them, you start observing yourself, and whenever there is negativity, you are the first victim of your negativity. I just couldn't write that fast. ท่านบอกท่านได้แทนที่ท่านจะให้การบรรยายหรือการเทศน์ท่านให้วิธีการในการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าซึ่งวิธีการนี้ก็คือการที่จะให้ผู้ที่ต้องขังนั้นสังเกตดูตนเองติดตามดูตัวเองเมื่อมีความโกรธความเครียดแค้นความไม่พอใจใดๆต่อผู้ใดก็ให้บุคคลเหล่านั้นเข้าไปมองในตนเองเพราะว่าเมื่อใดที่เราโกรธเหยื่อรายแรกก็คือตัวเราเองเราจะเผาตัวเราเองเป็นคนแรกก่อนที่เราจะเผาคนอื่นคือเราจะสร้างความตึงเครียดหรือความอึดอัดขัดแย้งในตัวของเราก่อนที่เราจะทำให้ผู้อื่นนั้นเกิดความโกรธด้วยซ้ำไปขณะที่เราโกรธ Some of them agree. Let me see what you are teaching. And when they start learning and when Vipassana is taught, they start observing their sensations. And they find that all the time a lot of burning is going on, tension is going on, and they understand it is because of me. I am generating this. พวกเขาบางคนก็เชื่อข้าพเจ้าบางคนก็ไม่เชื่อพวกที่ได้เข้ารับการอบรมก็จะเริ่มดูเซนเซที่เชื่อก็จะเริ่มดูเซนเซชันความรู้สึกหรือเวทนาที่เกิดขึ้นกับตนและได้เห็นว่าตัวเองนั้นได้มีความเร่าร้อนความเดือดแค้นหรือความไม่สบายใจไม่สบายกายอยู่ตลอดเวลา Nobody wants to make oneself miserable, and yet out of ignorance one keeps on making oneself miserable, moment to moment, generating negativity, becoming miserable, generating negativity, becoming miserable. What you are doing? ไม่มีใครที่ต้องการให้ตัวเองเป็นทุกข์แต่อวิชชาหรือความไม่รู้ทำให้เราสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยการสร้างความรู้สึกด้วยการไม่พอใจหรือมีปฏิกิริยาต่อสิ่งที่เกิดขึ้น If I give sermon, they will listen from one ear, it will go out of the other ear. ถ้าท่านแค่บรรยายเฉยๆก็จะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา But when I make them realize, experience, you touch the fire, your hand burns, you take back your hand. You won't keep on burning yourself because you experienced it. So now by Vipassana, you experience, you are burning yourself, you are burning myself. What I am doing? You start changing your habit. ถ้าข้าพเจ้าแค่บรรยายเฉยๆพูดไปแล้ว I'm so sorry, my child. That's okay. You. I can say that. ต่อถึงตอนเมื่อกี้นะคะที่ว่าถ้าแค่บรรยายเฉยๆเนี่ยก็จะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแต่เมื่อท่านสอนให้ผู้นั้นปฏิบัติเองผู้นั้นก็จะประสบด้วยตัวเองคือมีประสบการณ์เป็นของตนเองเมื่อมีแล้วเขาก็จะรู้ว่าเมื่อเขามีความเร่าร้อนเขาจะเผาตัวเขาแล้วก็จะทำให้ตัวเขาไม่มีความสุข Very hard criminals who are present for the whole life, murderers or so many kinds of bad things that they have done. A big change comes after 2, 3 or 4 courses. The jail superintendent says, I can't believe this person has changed so much. All because of the practice, not because of intellectual gain. พวกผู้ก่ออาชญากรรมที่เป็นคดีรุนแรง
หรือพวกฆาตกรหรือคดีที่รุนแรงกว่านั้น เมื่อปฏิบัติภายใน 2-3 คอร์สก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดและการเปลี่ยนแปลงนั้นก็มาจากการปฏิบัติไม่ได้มาจากการฟังเทศเฉยๆ There are cases of terrorists, militants who have created so much trouble. When they come to the courses, few have come, but whoever has come, a big change has come in them. มีหลายกรณีที่เป็นทหารหรือเป็นบุคคลอื่นๆที่มีความรุนแรงอยู่ในตัวได้เข้ามาปฏิบัติเพียงแค่ 2-3 คอร์สก็สามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงในตัวของตนได้ And like this, the word spreads because the result is there. So the government also understands this is one way to reform these people. And now there is order by the Indian government, by the state governments, that every prison there must be Vipassana, must be taught. ดังนั้นก็ได้มีการพูดคุยกันอย่างกว้างขวางขึ้นเนื่องจากประสบผลสำเร็จได้ดีมากในเรือนจำต่างๆในอินเดียทางรัฐบาลของอินเดียไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลของประเทศหรือรัฐบาลประจำรัฐก็ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือผ่าตัดภายในเรือนจำจึงได้แนะนำให้มีวิธีการนี้เกิดขึ้นในเรือนจำต่างๆขยายตัวขึ้น But our difficulty, our limitation, we don't have those many teachers. I have about 500 teachers now going around the world. Demand is so much, we cannot fulfill the demand. ปัญหาที่เป็นปัจจุบันนี้หรือข้อจำกัดปัจจุบันนี้อยู่ที่ว่าเราไม่มีครูจำนวนเพียงพอในปัจจุบันนี้เรามีครูอยู่ผู้สอนอยู่เพียง500ประมาณ500ท่าน So we have selected a few prisons in India, some in Nepal, New Zealand, USA, and as a trial, things are going on in different countries. The result is the same. ขณะนี้ได้มีการฝึกสอนในเรือนจำประเทศต่างๆทั้งในอินเดียเองในประเทศเนปาลในนิวซีแลนด์และในประเทศสหรัฐอเมริกาผลเหมือนกันคือทุกแห่งได้รับผลสำเร็จ Will it be arranged in Thai prisons too? ถามว่าจะได้มีการจัดการอบรมในเมืองไทยด้วยหรือไม่ Who am I to arrange? Let the government arrange. คงต้องให้รัฐบาลของไทยเป็นคนจัดการ There are teachers who will go very willingly and serve. เรามีครูที่นี่ที่พร้อมและมีความยินดีที่จะเข้าไปทำงานนี้ I have taken one course of Vipassana, but when I practiced at home, my eyes became very tense and my ears became stuck. ดิฉันเคยเข้ารับการอบรมมาแล้ว1 ครั้งเมื่อกลับมาปฏิบัติเองที่บ้านมักจะมีอาการเกร็งที่ตาและมีอาการหูอื้ออยู่สักพัก Something wrong in your way of practice, so meet your guide, your teacher, or come and meet me sometime during the whatever time they give. It can't, it should not happen. Even if it happens for a short time, it goes away. มีบางสิ่งผิดปกติในการปฏิบัติของท่านขอให้ท่านถามครูผู้สอนหรือเข้ามาถามข้าพเจ้าก็ได้ At times, without properly understanding, the students start using the eyes. If they have to move in different parts of the body, the eyeballs keep on moving. And that creates tension. Eyeballs have nothing to do, your mind moves, but you keep on moving the eyes. So all those troubles are there. Come and discuss with your teacher and they will guide you. ในการปฏิบัติถ้าท่านไม่เข้าใจชัดเจนท่านอาจจะใช้ตาของท่านคือกรอกตาของท่านตามบริเวณที่ท่านมองอยู่ซึ่งจริงๆแล้วในการปฏิบัติไม่ได้ให้ใช้ตาแต่ให้ใช้ใจของท่านต่างหากที่ให้ตามไปในจุดต่างๆที่ท่านกำลังสังเกตอยู่ Sometimes my head swings. Meet the teacher. When your head swings once or twice, there is a jerk, doesn't matter. It keeps on swinging. Then people will say, some outside force is there on her, what's happening? So better meet the teacher, stop it. Buddha's path is a path of peace, not disturbed. บางคำถามนะคะบางครั้งเมื่อข้าพเจ้าก็ลื่นความสนใจศีรษะของข้าพเจ้าจะสั่นจนควบคุมไม่ได้ท่านอาจารย์ก็บอกว่าหยุดสั่นเสียหรือให้ถามครูผู้สอนเพราะว่าในเส้นทางการเดินเส้นทางนี้ของพระพุทธเจ้าเป็นเส้นทางแห่งสันติ If I meditated while lying down, I felt very tense around my chest. Again, meet the teacher. คำถามคือว่าขณะที่ข้าพเจ้าปฏิบัติเมื่อข้าพเจ้านอนทำอาจจะไม่เกิดอาการดังกล่าวแต่จะรู้สึกแน่นจุดที่บริเวณหน้าอกทำให้เคลื่อนความสนใจต่อไปไม่ได้ท่านอาจารย์ตอบว่าขอให้พบครูผู้สอนในขณะที่ปฏิบัติ Understand one thing, that if something is happening undesirable in the body, you consult your physician. There might be something wrong physically. Then have yourself cured.
Otherwise, something is coming up as your old sankhara and manifesting in this sensation or that sensation. If very equanimously you keep on observing and moving, observing, it will pass away, definitely pass away. ขอให้เข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นท่านไม่ใช่เป็นเพราะโรคภัยไข้เจ็บของท่านเอง กรณีที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้ท่านพยายามรักษาสิ่งนั้นแต่ถ้ากรณีที่ไม่ใช่จะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นหน้าที่ของท่านมีอย่างเดียวคือตามดูรู้และมีอุเบกขาต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น Lord Buddha said, suffering comes from ourselves. Certainly. พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทุกข์เกิดมาจากตัวเราทั้งสิ้นท่านอาจารย์ตอบว่าแน่นอน How can one stop condemning others and look inside oneself and improve oneself to achieve true happiness? คำถามคือว่าทำอย่างไรเราจึงจะหยุดกล่าวโทษผู้อื่นแล้วหันกลับมาสำรวจและปรับปรุงตนเองเพื่อให้มีความสุขอย่างแท้จริง Give 10 days of your life and you will know how to come out of it. ขอให้เข้าปฏิบัติ10 วันแล้วท่านจะทราบเองวิธีที่จะออกจากทุกข์ของท่าน You have to pay price of everything and this is the price. You have 10 days of life. ทุกคนต้องจ่ายหนี้และนี่คือวิธีการจ่ายหนี้ให้10 วันของชีวิตให้10 วันในชีวิตของท่านโดยการมาปฏิบัติ It is so easy to change the habit pattern. The habit pattern is you always keep on finding fault with others. I am miserable because of this person, because of that person, because of that person. And you want to every other person to get improved, not yourself. I'm quite all right. When you start observing, you will find you are generating so many impurities within yourself and becoming miserable. When you start observing it, you will start changing yourself. This is the only way. เป็นสิ่งที่ง่ายมากที่คนเรามักจะมีปฏิกิริยาตอบโต้เมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้นมันเป็นประดุจอุปนิสัยของเราเมื่อมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นเราก็มักจะตอบโต้หรือชี้นิ้วว่าเป็นความผิดของผู้อื่นแต่เมื่อเราเริ่มมาสังเกตเริ่มมามองตนเองจากการปฏิบัติเราจะเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นล้วนแล้วจะเป็นความไม่บริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นในใจของเราเองทั้งสิ้นที่ทำให้เรามีความทุกข์หาใช่เป็นการกระทำของผู้อื่นไม่ Could one practice vipassana along with practicing some sort of healing techniques such as Reiki, cosmic, energy, etc.การปฏิบัติวิปัสสนาควบคู่กับการรักษาหรือให้การรักษาผู้อื่นด้วยพลังจักรวาลเรกิ Can there be any healer bigger than Buddha? มีผู้รักษาผู้ใดที่ใหญ่ไปกว่าพระพุทธเจ้าอีกหรือ Buddha has given this wonderful medicine to come out of all your misery. Why run here, there and everywhere? Try this and you are out of all your problems. พระพุทธเจ้าได้ให้ยาที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราแล้วขอให้ลองทดลองการปฏิบัติธรรมอันนี้แล้วปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะหายไปเอง Could one practice vipassana with meditation, music, and allow themselves to sway with the rhythm? ในการปฏิบัติวิปัสสนาเราจะสามารถใช้ดนตรีบำบัดเช่นฟังดนตรีแล้วเคลื่อนไหวร่างกายไปมาได้หรือไม่ Buddha never taught that. พระพุทธเจ้ายังไม่เคยตรัสสอนสิ่งนี้ It is not necessary. Just practice and you are out of all problems. เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้ปฏิบัติวิปัสสนาแล้วท่านก็จะออกจากปัญหาทั้งหลายได้เอง Why are rosary, talisman, Buddha image, and the likes prohibited in the center, in our privacy or even with us? คำถามคือว่าเหตุใดในระหว่างการอบรมทางสูงจึงไม่อนุญาตให้นำเครื่องรางรูปพรรณหรือพระมาห้อยคอหรือเก็บไว้ในห้องพักส่วนตัวหรือห้อยคล้องติดตัว Very sorry, Buddha never gave any talisman. He never gave any rosary. The path is such you don't need all those things. ต้องขออภัยด้วยพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอนให้พวกเราต้องมีเครื่องรางของขลังเส้นทางในการเดินสายนี้จะเป็นเส้นทางที่แก้ปัญหาของท่านได้ Otherwise, you can't give real and true valuation to the teaching of Buddha. When you get some benefit, you say, oh, because of my talisman, I got this benefit. Because of my rosary, I got this benefit. Leave them aside, and you will find because of Buddha's teaching, you got the benefit. ปัญหาท่านห้อยเครื่องรางของขลังเมื่อท่านปฏิบัติแล้วได้ผลดีท่านอาจจะมีความเข้าใจว่าเกิดมาจากการที่ท่านห้อยเครื่องรางของขลังเหล่านี้ก็เป็นได้ดังนั้นท่านจึงจะไม่สามารถให้ความเป็นธรรมอย่างแท้จริงว่าผลจากการปฏิบัติของท่านนั้นเป็นเช่นไร In daily practice, why do we have to observe sensation throughout the body
for 5 minutes before getting up and before going to bed. ในการปฏิบัติประจำวันเพราะเหตุใดเราจึงต้องสำรวจเวทนาทั้งร่างกายในเวลาที่ตื่นนอนและเวลาก่อนนอนเป็นเวลา5 นาที Every moment when you are with the sensations and you are equanimous, you are in Dhamma. So 5 minutes before going to bed, you are in Dhamma. Getting up again, you are in Dhamma. So whole night, even if you are sleeping, you won't get bad dreams. You won't have any problem. You will get a sound sleep. จริงๆทุกขณะที่เมื่อท่านมีความรู้สึกหรือมีเวทนาเกิดขึ้นแล้วท่านมีอุเบกขาในขณะนั้นท่านอยู่ในธรรมะดังนั้นการที่ท่านมีอุเบกขาหรือปฏิบัติ5 นาทีก่อนนอนหรือหลังจากตื่นขึ้นมาย่อมทำให้ท่านอยู่ในธรรมะตลอดเวลารวมทั้งเวลาที่ท่านนอนหลับท่านก็จะอยู่ในธรรมะด้วยจึงทำให้ท่านอาจไม่มีฝันร้าย What is Guruji's opinion on the importance of pariyatti for meditation? I understood Venerable Lady Sayadaw, Sayaji Ubakin and Guruji have such knowledge too. ท่านอาจารย์มีความเห็นว่าการศึกษาปริยัติมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนต่อการปฏิบัติเพราะแม้แต่ท่านอาจารย์เลดีสยาดอท่านอาจารย์อุบาคินและแม้แต่ตัวท่านอาจารย์เองก็มีความรู้ในด้านนี้เช่นกัน As I explained already, first practice patipatti and then practice pariyatti. There is a danger if you first practice pariyatti, then you might feel satisfied. Now I know what Buddha taught. Perfectly. I know I can write books on this, I can give lectures on this, now I know so. Then you know nothing. Because you don't experience. If you experience and then read it, it will become so helpful to you. อย่างที่ท่านเคยบอกว่าให้เริ่มจากการปฏิบัติก่อนแล้วจึงค่อยไปสู่ปริยัติเพราะหากว่าเริ่มที่ปริยัติก่อนนั้นจะทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้ไปหมดและคิดว่าเราเข้าใจหมดแล้วจึงทำให้ไม่ได้เข้าปฏิบัติอย่างแท้จริงจึงขอให้เริ่มที่จุดนี้ก่อน But even if you read pariyatti and you make a determination that I will gain the real benefit of Buddha's teaching only by patipatti and you start practicing patipatti, nothing wrong. แต่แม้แต่ท่านจะเริ่มด้วยปริยัติก่อนและสนใจที่จะเข้ามาปฏิบัติและเข้ามาปฏิบัติด้วยก็ไม่ผิดอะไร Suttamaya Panya, Chintanmaya Panya are good to give you inspiration and guidance, but the actual benefit is from Bhavanamaya Panya. This is Buddha's teaching. สุตตมยปัญญาหรือจินตมยปัญญาล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือภาวนามยปัญญาซึ่งได้มาจากการปฏิบัตินั่นเอง Is learning Pali important to understand the words of Buddha or Tipitaka? การศึกษาบาลีมีความสำคัญอย่างไรในแง่ของการศึกษาเรียนรู้เพื่อเข้าถึงพุทธพจน์หรือเข้าถึงพระไตรปิฎก Certainly, Pali brings you very near to Buddha. แน่นอนบาลีทำให้ท่านเข้าใกล้พระพุทธพจน์ Every word becomes so clear. ทุกคำพูดชัดเจนขึ้นในความเข้าใจของท่าน But if you find it difficult to learn the language first, then start from the translation and later on you start reading the Pali language also. แต่ถ้าท่านรู้สึกว่ามียากที่จะเข้าใจภาษาบาลีเพราะฉะนั้นท่านก็เริ่มยากที่จะเข้าใจพุทธพจน์ท่านก็อาจจะเริ่มเรียนจากภาษาบาลีก่อน There are Pali students in Vipassana Center in Igatpuri. Does Guruji wish to establish a Pali study in other centers around the world also? ศูนย์วิปัสสนาในประเทศอินเดียมีการศึกษาภาษาบาลีด้วยท่านอาจารย์จะมีแนวความคิดที่จะให้แต่ประเทศต่างๆมีศูนย์ศึกษาบาลีเหมือนกับที่อิกัตบุรีหรือไม่ Not in Thailand. ไม่ใช่ในประเทศไทยค่ะ There are so many teachers of Pali. Why Vipassana centers must have a Pali course? In India, because Pali is lost there, nobody knows it. And when people take Patipatti, they want to know what's Buddha's teaching. So we have to have a class to teach Pali. เนื่องจากว่ามีครูสอนมากมายแล้วในภาษาบาลีในประเทศไทยจึงไม่จำเป็นแต่ในอินเดียนั้นไม่มีคนเข้าใจภาษาบาลีจึงต้องเริ่มมีการสอนภาษาบาลีเพื่อที่จะให้เข้าใจในธรรมะมากขึ้น Why do we need to refrain from physical contact in Vipassana center, even among the same sex? ทำไมจึงมีการห้ามแตะต้องตัวกันตลอดเวลาที่อยู่ในศูนย์แม้ว่าจะเป็นเพศเดียวกันก็ตาม Why you want to have contact? แล้วท่านจะต้องการแตะต้องตัวกันทำไมล่ะ Have contact with yourself. See what is happening within you. More important than having contact with anybody else. ท่านควรจะติดต่อสัมผัสกับตนเองมากกว่าดูว่าสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน
ซึ่งดีไปกว่าการที่ท่านจะไปสนใจติดต่อพูดคุยกับคนอื่น Why assistant teachers that are couple are able to conduct a course together? ทำไมอาจารย์ที่เป็นคู่สามีภรรยาจึงสามารถขึ้นสอนร่วมกันได้ Well, the students feel more comfortable. Females come and talk with my wife and they feel more comfortable. Males come and talk with me. What's wrong in there? If there's a couple, let them teach as a couple. Nothing wrong. เพราะว่าศิษย์จะมีความรู้สึกสบายใจมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศิษย์หญิงจะมีความรู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับครูที่เป็นผู้หญิงและศิษย์ชายก็จะสบายใจกว่าที่ได้คุยกับครูที่เป็นชาย Why do all assistant teachers and Dhamma workers donate every time they conduct or serve the course? เหตุใดผู้ช่วยอาจารย์และอาจารย์ผู้สอนและธรรมบริกรจึงได้บริจาคทุกครั้งที่อาสาเข้ามาทำงานรับใช้ธรรมะ Nobody asked them to donate. ไม่มีใครขอให้พวกเขาเหล่านั้นบริจาคหรอก If they want to gain the dana parmi and they donate, how can we stop them? แต่ถ้าพวกเขาเหล่านั้นต้องการจะบริจาคใครจะไปหยุดเขาได้ Even the students are not asked to donate. Why the teachers and the Dhamma workers? If somebody donates willingly, wonderful. One gets the dana parmi. There is no force. แม้แต่ลูกศิษย์ก็ไม่ได้มีการขอให้บริจาคแต่เมื่อคนได้รับประโยชน์จากธรรมะแล้วต้องการจะบริจาคก็เป็นสิ่งที่ทำได้ How can we measure our progress in vipassana meditation? เราจะวัดความก้าวหน้าในการปฏิบัติวิปัสสนาของตัวเองได้อย่างไร Only one yardstick. When you are meditating, how much equanimous you are. You are feeling sensation all right. But if you are reacting to this, you keep on reacting to this, you are not progressing. If you are not reacting, you are equanimous, you are certainly progressing. This is the only yardstick. วัดได้ด้วยวิธีเดียวคือท่านมีอุเบกขาอยู่เท่าไหร่ท่านมีขณะที่ท่านมีสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าหากท่านยังมีปฏิกิริยาตอบโต้กับสิ่งเหล่านั้นท่านยังไม่มีอุเบกขาหมายความว่าขณะนั้นท่านไม่ได้ก้าวหน้าในทางธรรมแต่หากใดที่เมื่อมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นในตัวของท่านแล้วท่านไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบโต้ท่านมีอุเบกขาตอนนั้นแหละคือการวัดว่าท่านมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติ So come and meditate, and then you will see whether you are progressing or not. You will progress certainly. ดังนั้นขอให้ท่านมาเข้าปฏิบัติแล้วท่านก็จะทราบเองว่าท่านมีการก้าวหน้าในทางธรรมะหรือไม่ There are more questions, Guruji. No more questions? Good, I am ready. If people are not bored. These are the questions that happened today. Right. Give me. I will read in English first. Yeah. To develop the mind at a higher level, is it necessary to be a vegetarian in order to balance the mind and body? เคยมีผู้แนะนำว่าการฝึกจิตในระดับสูงอาหารควรจะเป็นอาหารมังสวิรัติด้วยเพื่อที่จะได้ให้จิตมีสมดุลคือมี mind and body balance Certainly vegetarian food is a good diet, healthy vegetarian food, but we don't insist that you must be vegetarian to progress. It is better that automatically you feel like not taking on vegetarian food and you change. Very good. But we don't insist on that. During courses, of course, vegetarian food only. การเป็นมังสวิรัตินั้นแน่นอนช่วยในการปฏิบัติแต่ไม่ใช่สิ่งที่มีความจำเป็นแต่เป็นสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนแต่ว่าในการปฏิบัติตลอดคอร์สนั้นเราจะให้ทานมังสวิรัติ Very large number of non-vegetarian students in the West have automatically become vegetarian and they feel very happy with that. มีลูกศิษย์จำนวนมากมายในที่มาจากทางตะวันตกจากเดิมเป็นผู้ที่ยังทานเนื้อสัตว์อยู่แต่เมื่อเข้ามาปฏิบัติแล้วก็กลายเป็นผู้ทานมังสวิรัติและพวกเขาก็มีความสุขมาก Next question Why are those who are not all students allowed to donate some money? I want to donate too, but I'm a new student. I'm not a student. เพราะเหตุใดท่านอาจารย์จึงไม่อนุญาตให้รับบริจาคจากผู้ที่ไม่ใช่ศิษย์เก่าเพราะหลายคนอยากทำบุญด้วย The donation which comes from a student who has taken a course comes with the volition that more and more people should get Dhamma. I am giving this donation so that more and more people can get Dhamma. I have tasted Dhamma. I find it is so good. So the volition is so good. But if you have not taken a course, then you are giving with your ego. Look, I am also a money person. I can give you. Take money and teach Dhamma. This is not pure dana.
The dana must come from somebody who is grateful and who has already experienced Dhamma and who has the feeling that Dhamma should spread for others more and more. การบริจาคนั้นอยากจะต้องได้มาจากคนที่ได้เข้าปฏิบัติแล้วเนื่องจากว่าผู้คนเหล่านั้นจะได้รับธรรมะเขาได้รับรสชาติของธรรมะแล้วก็จะมีจิตใจที่อยากจะนำให้ผู้อื่นได้เข้ามาปฏิบัติด้วยแต่หากผู้ใดที่ไม่ได้ปฏิบัติหรือการให้ก่อนที่จะมาจากการปฏิบัติอาจจะทำให้ผู้นั้นเกิดความรู้สึกมีมานะทิฏฐิว่าเราเป็นผู้บริจาคมากมายอย่างนั้นอย่างนี้จึงทำให้การบริจาคนั้นไม่บริสุทธิ์คนที่จะบริจาคจะต้องเป็นคนจะเมื่อปฏิบัติได้ธรรมะแล้วจะเกิดความรู้สึกกตัญญูอยากจะตอบแทนธรรมะนั้นด้วยการบริจาค And also there is a danger of Dhamma getting commercialized. I don't want to condemn others, but the fact is a large number of gurus in India and other places also, they teach Dharma and they take money for that. So many dollars this mantra, so many dollars that mantra, and like that is becoming a commercial thing. Vipassana should never become commercial. และสิ่งที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าธรรมะจะกลายเป็นเรื่องของการค้าไปมีครูบาอาจารย์หลายท่านที่สอนธรรมะเพื่อเงินและเมื่อทำสิ่งนั้นเช่นสอนมันตรานี้เท่ากับเพื่อจำนวนดอลลาร์เพื่อจำนวนเงินเพียงเท่านี้เท่านั้นซึ่งจะทำให้ธรรมะกลายเป็นเรื่องของการค้าไปวิปัสสนานั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่แลกเปลี่ยนหรือเป็นเรื่องของการค้า Buddha's words are so clear. Dhammam ne vanikam chare. Don't make Dhamma a commercial item. Don't make Dhamma a commercial item. I'm in the Bali verse. Dhammam ne vanikam chare, something like this. I think everybody got that one. ก็คือ Give the translation, it's all right. Dhammam ne vanikam no, chare. I'm sorry, I forgot the English one. English one. Otherwise, I have to examination of my Pali language. Don't commercialize Dhamma. Don't make Dhamma a profession, a livelihood. That's the meaning. อย่าให้ธรรมะเป็นเรื่องของการค้าอย่าให้ธรรมะเป็นเรื่องของการทำมาหากินของท่านคำถาม more question When facing the last minutes of life what should we do เมื่อต้องเผชิญนาทีสุดท้ายของชีวิตเราควรทำอย่างไร If you are a good meditator you need not ask this question automatically at the time of death vipassana will arise anicca smilingly you will pass away hundreds of people who died meditators I have not come across a single case where somebody has died unconscious, somebody has died crying, somebody has died fearfully, smilingly, people pass away. ถ้าท่านเป็นผู้ปฏิบัติที่ดีท่านจะไม่ถามคำถามนี้เพราะว่าเมื่อท่านเข้าใกล้ความตายให้ท่านพิจารณาถึงความเป็นอนิจจังแล้วท่านเองก็จะยิ้มในขณะที่ท่านตายคือตายอย่างยิ้ม There have been cases, sorry. There have been cases where terminal situation of cancer, so painful, and the student is smiling, not taking any medicine, not necessary, smiling and passing away. Sorry. ไม่มีกรณีที่ศิษย์ผู้ปฏิบัติเป็นมะเร็งและมีความเจ็บปวดมากแต่ในขณะที่เจ็บปวดแล้วเข้าใกล้สู่ความตายนั้นเขาไม่มีความทุกข์เลยเขาตายอย่างยิ้มแย้มตายอย่างมีความสุขตายอย่างมีสติ Vipassana is an art of dying. วิปัสสนาคือศิลปะของการที่จะตายให้เป็น How to die peacefully, consciously, smilingly. ทำยังไงเราจะตายอย่างมีความสุขตายอย่างมีสติตายด้วยรอยยิ้ม But that is possible if you learn art of living, how to live peacefully and harmoniously. You will die also peacefully and harmoniously. แต่จะตายให้เป็นนั้นท่านก็ต้องรู้จักการมีชีวิตอยู่ให้เป็นคือมีชีวิตอยู่อย่างมีศิลปะ Good. The next question How can we prepare ourselves You already have answered that but it's the same similar question so I'll go to the next one
How can we teach our children at the last stage of our lives so that they could perform the right thing for us to go peacefully? Why teach your children? Teach yourself. What the children will do? Teach yourself. คำถามก็คือว่าเมื่อเราจะตายต้องสั่งสอนลูกหลานให้ปฏิบัติต่อเราอย่างไร เราจะได้ไปสู่สุคติภพได้ ท่านบอกว่าจะไปสอนลูกหลานทำไมเล่าสอนตัวเราเองสิ On day 9, when there are strong sensations in the head and the chest, and there is such badly gross sensation that I have to see a doctor and take some medicine. But when I start practicing again, such suffering becomes more severe. What is your suggestion? Well, if the doctor says that it is not because of any kind of disease, then if there is a problem in the head or in the chest, then move only in one direction. Don't move from feet to head. Keep moving in that one direction. Stay for some time at the extremities. This will solve the problem. คำถามคือว่าในวันที่ 9 ของการอบรมมีเวทนาที่รุนแรงตรงบริเวณศีรษะหน้าอกและไหล่มีอาการแน่นและหนักมากจนต้องไปหาหมอพอทานยาจึงหายแต่ครั้นกลับมาปฏิบัติอีกก็ยิ่งมีอาการรุนแรงอยากขอคำแนะนำจากท่านอาจารย์บอกว่าถ้าไม่ใช่เป็นโรคภัยไข้เจ็บถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บให้รักษาเสียแต่ถ้าไม่ใช่เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้ปฏิบัติจากศีรษะสู่ปลายเท้าเท่านั้นทางเดียวไม่ต้องปฏิบัติจากปลายเท้าขึ้นสู่ศีรษะWhy are we not allowed to practice other techniques, even though they are also Buddhist techniques? You want to take 2 steps here and then 2 steps there. How will you reach the goal? You decide which is good for you. Buddha gave so many techniques according to the mentality of people. Now, this technique, if it suits you, go to reach the final goal instead of running here and there. Take any technique and work on it deeply. คำถามคือว่าเดี๋ยวนะคะ First, your question should come. คำถามคือว่าทำไมจึงไม่ให้ปฏิบัติวิธีการอื่นในขณะที่กำลังปฏิบัติวิธีการนี้ทั้งที่มีวิธีการอื่นในทางศาสนาพุทธเช่นกันท่านอาจารย์ตอบว่าถ้าเกิดว่าคนเราปฏิบัติ2 ก้าวในเส้นทางสายนี้อีก2 ก้าวในเส้นทางสายโน้นก็จะไม่สามารถที่จะก้าวหน้าไปสู่เส้นทางที่จุดหมายสูงสุดของเราได้ดังนั้นพระพุทธเจ้าเองก็ได้ให้เส้นทางในการปฏิบัติของแต่ละคนดังนั้นถ้าท่านปฏิบัติเส้นใดวิธีใดแล้วท่านทำได้ดีก็ขอให้ทำวิธีนั้นให้ลึกซึ้งให้ไปถึงจุดมุ่งหมาย After practicing various sensations arise, does it mean that we are paying for the past karma? If it is so,Should we practice more and more to pay back for those karma? Certainly you to pay back for your past karma, but every time you get a sensation, don't take it that is only because of the past karma. Sensations come due to many reasons. Could be due to the climatic condition, due to your sitting posture. Whatever reason it may be, a sensation has come and you are not reacting. Good enough. คำถามคือว่าหลังจากที่ปฏิบัติจะเกิดความรู้สึกมากมายหลายอย่างหมายความว่าเรากำลังชดใช้กรรมหรือไม่ถ้าใช่ขอถามว่าควรจะปฏิบัติควรจะปฏิบัติมากขึ้นเพื่อจะชดใช้กรรมนั้นหรือไม่คำตอบของท่านอาจารย์ก็คือว่าแน่นอนการปฏิบัติก็คือการชดใช้กรรมอย่างหนึ่งแต่การที่ท่านมีความรู้สึกใดๆไม่ได้เป็นเหตุมาจากการชดใช้กรรมเฉยๆบางครั้งอาจจะเกิดมาจากอากาศหรือการที่ท่านนั่งแล้วเกิดความไม่สบายแต่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นก็ขอให้ท่านอย่ามีปฏิกิริยาต่อสิ่งนั้นขอให้ดูมันไปเฉยๆ What is the essence of vipassana meditation in the tradition of Sayaji Ubakin? Tradition of Buddha. Sayaji Ubakin was son of Buddha. คำถามคือว่าอะไรคือจุดที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติวิปัสสนาในสายของท่านสยามจีอุบาคินท่านอาจารย์ตอบว่า The main thing one must understand, the main crux of Buddha's teaching is don't forget sensation, because all other traditions
religious traditions, meditation tradition of the world want you not to get indulged in the sensual object. Buddha says you are not indulging in sensual object. Sensual object comes in contact with the sense doors, a sensation arises, and then only you react. If you forget sensation, that means you are not going to the root of your problem. Be with the sensation and don't react. Be with the sensation, don't react. This is Shadi Uba case, this is Lady Siado, this is Buddha's. ขอให้เราต้องเข้าใจว่าเราจะต้องไม่ลืมเวทนาที่เกิดขึ้นกับเราในวิธีการปฏิบัติอย่างอื่นนะคะเอาใหม่เรามักจะถูกสอนให้ใส่ใจในสิ่งที่เป็นวัตถุกรรมหรือสิ่งที่อยู่ภายนอกการที่เราได้สัมผัสกับสิ่งวัตถุกรรมโดยอายตนะทั้ง6ของเราเนี่ยทำให้เรามีปฏิกิริยาต่อสิ่งเหล่านั้นซึ่งเมื่อเราได้สัมผัสสิ่งเหล่านั้นเราจะมีเวทนาเกิดขึ้นมีความรู้สึกเกิดขึ้นก็ขอให้เราอย่ามีปฏิกิริยาตอบโต้ต่อสิ่งที่เกิดปฏิกิริยาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านั้น This was the discovery of Buddha that you don't react to outside object. You are reacting to sensation. Vedana Pachaya Tanha. Nobody else said that. Buddha discovered it. And if you forget it, then we are forgetting the teaching of Buddha. จุดสำคัญก็คือว่าเราต้องไม่ตอบโต้ต่อวัตถุภายนอกหรือวัตถุกรรมสิ่งที่เกิดขึ้นหากแต่ให้เราใส่ใจในสิ่งที่เกิดขึ้นภายในของเราเพราะว่าเวทนาปัจจยาตัณหาหรือเวทนาเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดตัณหา How to get rid of Sakayaทิฏฐิ through this vipassana technique Practice. Automatically Sakaya Dishti will go away. ทำอย่างไรเราจึงจะสามารถจะกำจัดสักยะทิฏฐิในตัวเราได้ด้วยการปฏิบัติวิปัสสนาเช่นนี้ท่านอาจารย์บอกว่าก็ให้ปฏิบัติให้มากขึ้น I used to fight with my Buddhist friends in Burma. You fellows, you don't believe in soul, you don't believe in God. Without soul, who takes the new birth? Without soul, why this happens? Without God, how this is created? I used to fight all that. After Vipassana, all gone. ตัวข้าพเจ้าเองก็เคยทะเลาะกับใครต่อใครไปหมดว่าถ้าไม่มีวิญญาณแล้วสิ่งนี้จะเป็นสิ่งสำคัญได้อย่างไรจะเป็นศาสนาได้อย่างไรแต่เดี๋ยวนี้ความรู้สึกเหล่านี้ของข้าพเจ้าหายไปหมดสิ้น As a lay person how should we find time to do vipassana because we have to devote more time to earn our living I'm a lay person, I'm not a monk. ในฐานะที่เราเป็นคฤหัสถ์เราจะหาเวลาที่ไหนมาปฏิบัติวิปัสสนาเพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาของเราในการหาเลี้ยงชีพท่านอาจารย์ตอบว่าท่านก็เป็นคฤหัสถ์เช่นกันแล้วท่านก็ปฏิบัติ You see, you give food to your body 2 times or 3 times. You don't say, I'm so busy. How can I spare time to give food? No. You don't want to give food to your mind? You have to give food to your mind twice to keep it healthy and strong. So you will find time. First you learn and then you will find it is so necessary. As you give food to the body, so you give food to the mind to keep it healthy. ในเมื่อเราจะต้องให้อาหารกับร่างกายเราวันละ 2-3 ครั้งก็ไม่เห็นเราบอกว่าเรายุ่งเกินไปที่จะกินข้าวดังนั้นจิตใจก็เช่นกันเราจำเป็นที่จะต้องให้อาหารกับจิตใจของเราวันละ 2 ครั้งหลังจากที่ท่านได้เคยผ่านการปฏิบัติมาแล้วท่านก็จะต้องทำอย่างต่อเนื่องวันละ 2 ครั้ง Monks and nuns have nothing else to do, so whole day and night let them practice. They should practice. But we householders, we've got so many other responsibilities. So I say just 1 hour in the morning, 1 hour in the evening, good enough. 2 times you give food to the mind. สำหรับพระสงฆ์หรือชีหรือผู้ที่เป็นนักบวชไม่มีงานอื่นหรือกิจอื่นที่ต้องทำบุคคลเหล่านั้นก็ควรที่จะปฏิบัติตลอดทั้งวันแต่สำหรับเราซึ่งเป็นคฤหัสถ์ซึ่งมีกิจต่างๆพวกเราก็ควรจะต้องปฏิบัติในช่วงเช้าและในช่วงบ่ายช่วงเย็นวันละ 2 ครั้ง As a working person, I find it is hard to practice the technique 2 hours every day. I usually feel tired after work and find it is hard to do in the evening session. Should I continue to do the evening session, though sleepy, and I should go to sleep? Better sleep for some time and then start working. คำถามก็คือว่าเนื่องจากว่าข้าพเจ้าดิฉันทำงานหนัก
แล้วก็การที่ต้องทำการปฏิบัติ2 ครั้งวันครั้งละ1 ชั่วโมงเช้ากับเย็นนั้นทำให้ข้าพเจ้าเหนื่อยมากข้าพเจ้าจึงไม่สามารถที่จะปฏิบัติในตอนเย็นได้หรือข้าพเจ้าควรจะปฏิบัติทั้งที่ง่วงนอนท่านอาจารย์ตอบว่าก็ให้เข้าไปนอนเสียก่อน 2 times is necessary because the gap of 24 hours is too long. Give time 2 times. ท่านบอกว่าการปฏิบัติอย่างน้อย2 ครั้งใน24 ชั่วโมงนั้นเป็นความจำเป็นเพราะ24 ชั่วโมงเป็นเวลาที่ยาวนานมากที่จะถ้าหากไม่ได้ปฏิบัติถึง2 ครั้งIt was very impressive to see how successful you have helped improving those prisoners. Would it be possible to analyze some word teaching teenager who just start their life so that they realize early on? Quite true. We are giving courses to young children, to teenagers, and very good results are coming. I say that the teaching of Vipassana must be given before birth. When the child is in the womb, the mother should practice. The child gets vibration of Dhamma and comes out a Dhamma baby. คำถามคือว่าข้าพเจ้าเห็นว่าผลของการปฏิบัตินั้นดีมากในเรือนจำจึงอยากจะทราบว่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะให้เด็กวัยรุ่นได้รับการปฏิบัติตั้งแต่ยังอายุน้อยท่านอาจารย์บอกว่าในคอร์สของเด็กหรือวัยรุ่นนั้นได้ผลดีมากจึงท่านเห็นด้วยในการที่จะให้ปฏิบัติตั้งแต่เด็กในความเป็นจริงแล้วเนี่ยควรจะปฏิบัติตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์ของมารดาเสียด้วยซ้ำโดยการที่มารดาเข้ามาปฏิบัติก่อน I think children courses are given here. So send your children to children courses. If you are pregnant, then come to the course yourself. ท่านบอกว่าที่นี่ก็มีการสอนคอร์สสำหรับเด็กก็ส่งให้ลูกหลานของท่านเข้ามาเรียนมาฝึกที่คอร์สนี้ได้แต่ว่าถ้าท่านเป็นผู้เป็นแม่แล้วกำลังมีครรภ์อยู่ท่านก็ควรจะเข้ามาปฏิบัติ Same question. Why is it said that this technique is the only way to be liberated, since there have been monks in Thailand who do not use this technique and are able to be liberated also? We don't say, we say the path of Buddha is the way for liberation. And path of Buddha is that you don't generate craving or aversion towards the sensation. Let people teach in different ways, what makes a difference? The main thing is that you come out of the old habit of generating lobha and dosa, then only you are liberated. คำถามคือว่าทำไมจึงบอกว่าวิธีการปฏิบัตินี้เป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้ในเมื่อมีวิธีการสายอื่นหรือมีพระรูปอื่นๆในประเทศไทยที่ไม่ได้ใช้วิธีการปฏิบัตินี้แต่ว่าได้รับการหลุดพ้นท่านอาจารย์บอกว่าเส้นทางสู่การหลุดพ้นนี้เป็นเส้นทางของพระพุทธเจ้าจะเป็นวิธีการใดเพื่อไปสู่การหลุดพ้นก็ใช้ได้เป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือการที่เราจะออกจากความทุกข์หรือออกจากกิเลสความโลภโกรธหลงนั่นเองI did not get to sleep during the course for fear that I could not get to sleep at all. All sensation came up to the extent that I was afraid I would die. And I had to leave the course in the middle. Do you have any suggestion? Don't leave in the middle. คำถามคือว่าข้าพเจ้าไม่สามารถหลับได้เลยในขณะที่ปฏิบัติในขณะที่อยู่ระหว่างคอร์สข้าพเจ้าเกิดความรู้สึกต่างๆขึ้นมากมายถึงจุดที่ทำให้ข้าพเจ้าหลับตาไม่ลงจึงข้าพเจ้าจึงต้องออกจากคอร์สในกลางคันข้าพเจ้าถามว่าท่านอาจารย์มีคำแนะนำใดบ้างท่านบอกว่าอย่าได้ออกจากคอร์สกลางคัน When fear comes, it is a good sign. Your old stock of fear is now shaken by the technique. It comes on the surface. Accept it. This is my old accumulation. It's coming up. Very good. I observe it equanimously. I observe it. Layers after layers will go away. You are free from fear. Come out of fear rather than run away. Run away will not solve your problem. ความจริงเมื่อความกลัวเกิดขึ้นกับท่านกลับเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะนั่นคือสิ่งที่ท่านสั่งสมอยู่ในตัวของท่านมาเป็นเวลานาน
เมื่อมันปรากฏขึ้นมาให้ท่านเห็นก็ขอให้ท่านดูไปติดตามไปมีอุเบกขาต่อสิ่งนั้นและก็ปฏิบัติต่อไปอย่าได้หนีออกจากคอร์สThe question is, you have been inspired by the teachings of Buddha, every word. Why did Buddha get this inspiration to start with? Well, Buddha became Buddha. So he started teaching the real thing. คำถามคือว่าท่านอาจารย์ได้รับแรงจูงใจในการปฏิบัตินี้จากคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ถามว่าแล้วพระพุทธองค์เล่าได้รับการแรงจูงใจอะไรที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ท่านอาจารย์ก็บอกว่าพระพุทธเจ้าถึงได้เป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง Everyone who becomes Buddha teaches the same thing. ทุกคนที่ได้เป็นพระพุทธเจ้าหรือที่หลุดพ้นแล้วนำมาสอนก็สอนวิธีการนี้ต้องสอนสิ่งเดียวกันนี้ทั้งนั้น Can we practice vipassana without practice samadhi? No. Samatha samadhi. No, samadhi is necessary. That is why for 3 days you work with anapana so that you get to some extent a samadhi which will help you to go deep in for your vipassana. ไม่ได้จำเป็นต้องทำด้วยกันเพราะว่าการปฏิบัติสมถะเนี่ยจะช่วยให้เมื่อมาถึงการปฏิบัติวิปัสสนาแล้วจะทำให้ไปได้ลึกขึ้นและไปได้ดีขึ้น The question is some more further. Is there any differences between the two? Certainly, samadhi is only to keep your mind concentrated, one-pointedness, and then panya is to take you deeper and start eradicating the impurities that you have accumulated in the past. แน่นอนต่างกันสมถะหรือสมาธินั้นทำให้เรามีความสามารถที่จะนิ่งสงบอยู่ในจุดหนึ่งจุดเดียวในขณะที่วิปัสสนาเป็นเรื่องของปัญญาเป็นเรื่องของการขุดคุ้ยปัญหา Buddha had practiced samadhi by going to different teachers, 8 jhanas, but that was not sufficient. So he discovered something which could liberate it from all the miseries, and then he discovered this vipassana, going deeper and eradicating the old sankharas. แม้แต่พระพุทธองค์เองก็ได้ปฏิบัติจนถึงฌานขั้นที่ 8แต่ก็ไม่เพียงพอสำหรับการที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ท่านจึงเข้าสู่การปฏิบัติเพื่อการปฏิบัติในทางปัญญาซึ่งทำให้ท่านพบวิถีทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้นั่นก็คือวิปัสสนานั่นเอง That is why he kept on saying, Shila is necessary for samadhi. Samadhi is necessary for panya. Panya is necessary for vimukti, for liberation. พระพุทธเจ้าได้ทรงพูดอยู่ตรัสอยู่เสมอว่าศีลเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการที่จะมีสมาธิสมาธิก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้เกิดปัญญาหรือการหลุดพ้น Why is this technique only sit? Why don't they have walking meditation? Yes, what walking meditation? You have to be aware in every situation, walking, eating, drinking, sleeping, lying down. Every time you feel sensations and equanimous, sensation equanimous. But in the beginning, to train your mind to feel sensations properly, you sit and practice and learn this, and then you use it in every situation. จริงๆแล้วเราจะต้องมีสติรู้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดจะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนเข้าห้องน้ำต้องรู้หมดโดยรู้ว่ามีความรู้สึกใดๆเกิดขึ้นหรือมีเวทนาเกิดขึ้นและมีอุเบกขาเมื่อมีเวทนาเหล่านั้นเกิดขึ้นแต่การที่จะฝึกให้ตัวเรามีความสามารถตรงนั้นได้เนี่ยเราต้องฝึกจากการนั่งสมาธิก่อน We are not here to denounce different techniques. There are many ways which are suitable to a certain person. Some way may be suitable to one person, another may be suitable to another person.So give a trial to 1, 2 or 3 and then stick to one which is suitable to you and go to the final, this is the final goal. ข้าพเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะประกาศวิธีการปฏิบัติแบบนี้หรือแบบไหนวิธีใดวิธีหนึ่งอาจจะเหมาะสำหรับท่านและทำให้ท่านปฏิบัติได้ดีก็ขอให้ท่านเมื่อทดลองดูแล้วหลายๆวิธีแล้วเลือกแล้วก็ขอให้ท่านทำแต่วิธีนั้นปฏิบัติแต่วิธีนั้นเพื่อให้สู่การหลุดพ้นได้เช่นกันIt's a very long question, but it's in Thai. Yes. If you are not tired,
Not quite right, carry on. While practicing vipassana, we'll move our attention throughout the body. Yes. Each of the part, I will feel some sensation. I will feel some sensation in each part. But at this point, at this moment, when I try to move my attention to any part of the body, it seems that I felt on my brain, my head part also. Or in the case that I move my attention down to my feet, I will feel the whole sensation of my cell around my eyes as well. This case, may I ask, should I pay attention to both parts at the same time, or I don't have to pay attention to the head part that also have sensations? When you are moving, give importance to the place where you move. Other places also there may be sensations. Just ignore, don't give them importance because you want sensation every little particle of the body. If you keep on running from place to place, then you will miss certain parts. So give importance, wherever you move, you will get a sensation. You get a sensation. Good enough. คำถามสรุปว่าเวลาที่เคลื่อนความสนใจไปในส่วนต่างๆนั้นในส่วนอื่นก็มีความรู้สึกด้วยเช่นเมื่อไปในส่วนเท้าส่วนศีรษะก็รู้สึกถามว่าควรจะใส่ใจในทั้งสองส่วนไปพร้อมๆกันหรือไม่ท่านอาจารย์ตอบว่าไม่ขณะที่เลื่อนความสนใจไปที่จุดใดให้ใส่ใจไปที่จุดนั้นเท่านั้นไม่ต้องกระโดดไปดูที่จุดอื่นWhy does the Vipassana meditation emphasize on awareness and equanimity? Why do you not emphasize on samudaya and nirodha? Nirodha, when it comes Nirodha, then only. Before coming to Nirodha, you keep on thinking of Nirodha, it will be just an intellectual or emotional game. When you reach Nirodha, you won't come and ask questions to me. ในการที่จะไปถึงการดับทุกข์ได้นั้นเดี๋ยวคำถามนะคะถามว่าทำไมถึงเน้นการตามรู้ด้วยการมีสติและอุเบกขาทำไมไม่เน้นให้มีการพิจารณาถึงเหตุของทุกข์และวิธีการดับทุกข์ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าจะดับทุกข์ได้ถ้ามัวแต่พิจารณาถึงความว่าดับทุกข์ท่านก็จะไม่ได้ดับทุกข์แต่การที่ปฏิบัติหรือฝึกให้มีสติและอุเบกขานั่นคือเส้นทางหรือหนทางที่ไปสู่การดับทุกข์และการรู้ถึงเหตุแห่งทุกข์ด้วย You are now in the field of mind and matter. Mind and matter is samudaya way, udaya way, arising, passing. When you cross it and transcend it, then there is no udaya way. This is nirodha. But you have to reach that stage. You can't just think of it. ขณะนี้เรายังอยู่ในเส้นทางของการเข้าใจถึงเหตุแห่งทุกข์และการดับทุกข์หรือทุกข์นั่นเองดังนั้นการที่จะปฏิบัติเข้าไปสู่ส่วนนั้นได้การที่จะไปสู่การดับทุกข์ได้นั้นท่านจะต้องปฏิบัติ And so long as you have got stock of impurities, you can't experience nirodha. So take the impurity out and automatically you will experience nirodha. ตราบใดที่เรายังมีความไม่บริสุทธิ์ในตัวเราหรือมีกิเลสในตัวนั่นเองเราก็ไม่สามารถจะไปสู่ความดับทุกข์นั้นได้การปฏิบัตินั้นคือการเอาออกซึ่งสิ่งเหล่านี้คือความไม่บริสุทธิ์หรือกิเลสในตัวเราออกเราจึงจะเข้าสู่ความดับทุกข์ได้ I have been practicing regularly for a long time, many years, but because of my burden at home and my work, I couldn't practice continuously. Do I have to start from the beginning again? If you have stopped it totally, then take a course again and start working again. เคยปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอแต่มีภาระทางบ้านทำให้ไม่มีเวลาปฏิบัติอย่างต่อเนื่องต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หรือไม่ท่านบอกว่าถ้าเราหยุดอย่างถาวรเลยหยุดการปฏิบัติอย่างถาวรเลยเราก็ต้องเริ่มเข้าคอร์สใหม่แล้วเริ่มปฏิบัติต่อใหม่ In the meantime, if you have got time to go to the course, meantime you carry on your anapana, which is easy.
ในขณะที่ท่านยังไม่มีเวลาไปปฏิบัติก็ขอให้ท่านปฏิบัติอานาปานสติไปก่อนไปเรื่อยๆ Could you please describe this way, this technique of vipassana briefly, because I have never taken the course. Come and take a course. That's very brief. 10 days, very brief. Less than that, you won't understand. Come and take a course. โปรดอธิบายหลักการปฏิบัติธรรมะแนวนี้สั้นๆเพราะไม่เคยเข้าปฏิบัติเลยท่านอาจารย์บอกว่าวิธีสั้นที่สุดก็คือคำพูดที่สั้นที่สุดก็คือเข้ามาปฏิบัติ During the meditation, while in meditation hall, pain happens. Do I have to observe as long as possible until that pain is gone, without paying attention to the time? It could be many hours. Is that correct? Very incorrect. Keep moving. Keep moving. คำถามคือว่าเมื่อปฏิบัติกรรมฐานเกิดทุกขเวทนาทางกายขึ้นต้องกำหนดรู้นานจนกว่ามันจะหายไปใช่หรือไม่โดยไม่ต้องสนใจเรื่องเวลาว่าจะนานกี่ชั่วโมงท่านอาจารย์บอกว่าไม่ถูกอย่างยิ่งเมื่อมีทุกขเวทนาก็ให้ท่านดูแล้วเลื่อนความสนใจไปจุดต่างๆตลอดทั่วร่างกายไม่ใช่ให้หยุดที่จุดนั้นจุดเดียวFor all students who are able to move their attention quickly already, is it necessary to move part by part? Yes. You get a free flow, moving your attention throughout the whole body. Do that sweeping once, twice, thrice, and then again go part by part to see that there is no blind area anywhere. For that purpose, you have to go part by part. คำถามคือว่าเป็นผู้ปฏิบัติเก่าและสามารถเคลื่อนความสนใจไปทั่วร่างกายอย่างเลื่อนไหลได้แล้วถามว่ายังต้องมาเคลื่อนความสนใจทีละส่วนของร่างกายอีกหรือไม่ท่านอาจารย์ตอบว่าจำเป็นถึงแม้ว่าจะได้ความเลื่อนไหลไปทั่วร่างกายก็จำเป็นที่จะต้องกลับมาดูความสนใจเป็นส่วนๆไปเนื่องจากว่ายังอาจจะเป็นไปได้ที่จะมีบางส่วนที่เป็นบริเวณที่ท่านไม่มีความรู้สึกหรือเป็นบริเวณที่มืดบอดWhen we observe our sensations from top to bottom for several times, what should we do next? Carry on. What else to do? You are observing anicca, anicca, anicca. You are changing the heavy pattern of your mind. That's what you have to do. เมื่อเราตามดูความรู้สึกตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าจรดศีรษะหลายรอบแล้วเราต้องทำอะไรต่อไปท่านอาจารย์บอกว่าทำต่อไปเรื่อยๆดูอนิจจาไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงลักษณะการมีปฏิกิริยาตอบโต้ที่ท่านมีอยู่ประจำด้วยการดูมันไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยค่ะ How can we observe sensations under the surface or under the skin? When you started feeling sensations throughout the body on the surface level, then a time will come when you can penetrate deeper and you start feeling sensation inside also. เมื่อท่านได้สำรวจทั่วร่างกายและได้สัมผัสถึงความรู้สึกที่เป็นอยู่ตามผิวกายของท่านแล้วต่อไปก็จะเข้าไปสู่ส่วนข้างในลึกของร่างกายท่านเอง In these days of great awakening to our spirituality, how do we maintain our equilibrium, our balance? By Vipassana. Come to Vipassana, it will teach you how to have equilibrium of the mind in every situation. ความถามคือว่าตอนนี้จิตรับรู้มีสติต่อสิ่งต่างๆเราจะรักษาอุเบกขาในจิตได้อย่างไร Vipassana is more relevant today than at any other time. People are so agitated. ท่านบอกว่าจะรักษาอุเบกขาในจิตได้ด้วยการปฏิบัติวิปัสสนานั่นเองเมื่อมีอุเบกขาหรือเมื่อปฏิบัติวิปัสสนานั้นจะเกิดอุเบกขาในจิตอย่างต่อเนื่องไปได้เองวิปัสสนาเป็นอุเบกขาเป็นสิ่งที่สำคัญที่ท่านจะต้อง
มีอยู่ตลอดเวลาในการปฏิบัติ I would like to be a good mother and raise my children in the best way I know how in this life. Can you give us advice about raising youngsters and youth in today's world? Certainly it's very important for a mother, but first you learn how yourself to live in a better way. Then you can teach your children better. If you are an agitated person, you are a short-tempered person, and you want your children to be very peaceful, how is that possible? คำถามคือว่าขอให้ท่านอาจารย์กรุณาแนะนำการเลี้ยงดูเด็กๆเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงข้าพเจ้าต้องการจะเป็นแม่ที่ดีและจะต้องการที่จะเลี้ยงบุตรของข้าพเจ้าอย่างดีที่สุดเท่าที่ข้าพเจ้าจะสามารถเลี้ยงได้ถามว่าท่านอาจารย์จะแนะนำวิธีการเลี้ยงเด็กอย่างไรในโลกปัจจุบันคำตอบของท่านอาจารย์คือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในฐานะที่เป็นแม่ก็คือแม่เองควรจะรู้ว่าตัวเราเองจะต้องเป็นอย่างไรคือเราเองจะต้องปฏิบัติเองด้วยเพราะถ้าเราเป็นคนที่หงุดหงิดหรือไม่มีความสุขมีปัญหาต่างๆลูกเราก็จะเป็นเช่นกันI understood that in order to take Vipassana course, it would take at least 10 days, which the people who already been taking the course understood it well. However, after taking the course, we feel like we want to be close to these people or close to the Vipassana. If each keep practicing and give this technique to other people, it may not be right. Is it possible to have a shorter course for people who are not an old student to come and understand the benefit of this technique so they will decide that they could come and take a 10-day course because they may think that 10-day course is long. No more bargaining. I bargained with my teacher 10 days, too much, I am so busy. Please teach me the technique, I work at home. All right, one day I can come, 2 days, nothing doing. 10 days the shortest period, less than that you won't get anything. จะสรุปคำถามเลยนะคะ ถามว่า10 วันของการอบรมเป็นการที่ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วเมื่อหลังจากการอบรมแล้วศิษย์เก่าก็อาจจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้กับคนอื่นๆที่ยังไม่เคยปฏิบัติซึ่งการถ่ายทอดอาจจะผิดพลาดได้จึงถามว่าทำไมไม่จัดหลักสูตรที่สั้นๆเพื่อให้บุคคลที่ยังไม่ได้ปฏิบัติเห็นผลดีแล้วกลับเข้ามาปฏิบัติท่านอาจารย์บอกว่าไม่มีการต่อรองในเรื่องของการปฏิบัติ10 วันเป็นสิ่งที่เป็นเวลาที่น้อยที่สุดอยู่แล้วข้าพเจ้าเองก็ได้เคยต่อรองนี้กับท่านอาจารย์ของข้าพเจ้าเองมาแต่ว่า10 วันนี้ก็คือน้อยที่สุดแล้วLess than 10 days, they can't get the real benefit of the technique. And most of the time, we have tried, we find people get frustrated and they will never come to Vipassana in future. น้อยกว่า10 วันเนี่ยเราก็จะไม่ได้ผลของการปฏิบัติอย่างครบถ้วน When the mind is peaceful, there is a light in the mind. Then Dhamma arises.And we can clearly understand it. Is this called the mind is teaching the mind? When light comes in the mind, just ignore the light. We always remain with the sensation. And you are progressing. A time will automatically come when you feel you are ripened and you get the training to teach, have the teacher's training, and you will teach certainly. But not before that, unless you learn properly. You get a light, that is not the only final goal, so far as the technique is concerned.คำถามเป็นภาษาไทยคือว่าจิตที่ผุดขึ้นเป็นธรรมะกล่าวคือเมื่อจิตสงบจะรู้สึกว่ามีแสงกระจ่างเกิดความคิดเป็นหัวข้อธรรมะขึ้นมาและเข้าใจธรรมะนั้นๆชัดเจนขึ้นมาอย่างนี้จะเรียกว่าจิตสอนจิตหรือไม่
ท่านอาจารย์บอกว่าเมื่อเกิดแสงสว่างหรือความกระจ่างขึ้นมาขอให้ไม่ใส่ใจในสิ่งนั้นในขณะนั้นให้ตามดูความรู้สึกหรือเวทนาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆและเมื่อท่านปฏิบัติถึงจุดหนึ่งสิ่งเหล่านี้จะให้คำตอบกับท่านได้เอง I still have difficulty controlling the mind which I am in my duty life. Please suggest me. Work more with Anapana, it will help you. ข้าพเจ้าคำถามคือข้าพเจ้ายังมีความยากลำบากในการควบคุมจิตใจในชีวิตประจำวันจะทำอย่างไรดีท่านอาจารย์ตอบว่าพยายามปฏิบัติอานาปานสติให้มากขึ้น One of my friends does a lot of samadhi. How to recommend him that he has too much samadhi than vipassana? You give a good example of yourself. By vipassana, if your friend finds a big change in you, you will get attracted. If there is no change in you, how will you get attracted? คำถามคือว่าเพื่อนคนหนึ่งของข้าพเจ้าฝึกสมาธิมากเกินไปทำอย่างไรจึงจะเตือนเขาว่าเขาทำสมาธิมากกว่าวิปัสสนาท่านอาจารย์ตอบว่าวิธีก็คือเราต้องเป็นตัวอย่างให้เขาเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงเขาก็จะเห็นเองว่าควรจะฝึกวิปัสสนา What is Nibbana คนถามว่านิพพานคืออะไร Experience, and then you won't come to question me. ท่านอาจารย์บอกว่าต้องประสบด้วยตนเองแล้วก็จะไม่มาถามท่าน This is something which has to be experienced. No explanation can be given. สิ่งนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องประสบได้ด้วยตนเองไม่สามารถที่จะใช้คำอธิบายคำว่านิพพานนี้ได้ Is there a place or it is nothing? Is it only a stage of mind? I think it's the same. The second question of Nibbana. Such questions about Nibbana are wasting your time and wasting the time of one who answers, because it is something which has to be experienced. Merely talking it at the intellectual level or trying to understand will not help. คำถามที่เกี่ยวกับนิพพานเมื่อสักครู่นี้ถามว่ามีสถานที่ใดที่เป็นนิพพานหรือไม่หรือเป็นแต่ความว่างเปล่าหรือเป็นเพียงขั้นหนึ่งของจิตท่านอาจารย์ตอบว่าการที่นึกถึงคำว่านิพพานเป็นการใช้เวลาที่ไม่เป็นประโยชน์และอาจจะไม่ควรที่จะไปคิดถึงสิ่งเหล่านี้แต่จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องประสบได้ด้วยตนเองต่างหากการที่พูดคุยถกเถียงกันโดยที่ไม่ได้เข้าถึงมันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในขณะนี้ Please explain anatta Come and practice and you will understand what it is. Mere explanation won't help. Don't play intellectual game, it won't help you. มีคนถามว่ากรุณาอธิบายคำว่าอนัตตาท่านอาจารย์ตอบว่าก็ต้องเข้ามาปฏิบัติเพราะว่าการที่เพียงแค่อธิบายว่าอนัตตาคืออะไรนั้นไม่ได้สามารถให้ความกระจ่างหรือมีประโยชน์ได้แต่การปฏิบัติจะเป็นการให้คำตอบไปตัวท่านเอง What are the causes and effects that make one's mind develop and decline both at present and in the future? When the mind is a slave of the habit pattern of reacting, one becomes miserable. When one comes out of this habit of reaction, one becomes happy. It is so simple, but one has to work. คำถามคือว่าอะไรเป็นเหตุเป็นผลให้จิตเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงทั้งในปัจจุบันและอนาคตคำตอบก็คือว่าจิตใจเรานั้นเป็นธาตุของนิสัยเดิมๆที่เราเป็นอยู่คือการตอบโต้ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นเมื่อใดที่เรามีการตอบโต้เราก็จะมีความทุกข์หรือจิตนั้นก็จะตกต่ำลงเมื่อไรที่เรามีอุเบกขาจิตเราก็จะมีความเจริญขึ้นและมีความสุขขึ้นนั่นเอง Can I practice twice a day but only have an hour? Habit of bargaining is there always. Don't bargain. 1 hour is essential because half an hour when you sit, your mind keeps on wandering in so many things. Only after half an hour the real practice starts. And you get up after half an hour. You don't get anything. คำถามว่าจะปฏิบัติวันละ2 ครั้งครั้งละครึ่งชั่วโมงได้ไหมท่านอาจารย์บอกว่าอย่าต่อรองเลยเพราะว่า1 ชั่วโมงสำคัญมากแค่ครึ่งชั่วโมงนั้นน้อยไปเพราะครึ่งชั่วโมงจิตใจยัง
ท่องเที่ยวไปยังไม่ได้รับความสงบจึงไม่เพียงพอสำหรับการปฏิบัติ Someday you are very busy and you can't give 1 hour, one time, doesn't matter. But don't make it a practice that now Guruji has said well, half an hour, I will practice only half an hour. That's bad. บางวันอาจจะเป็นไปได้ถ้าท่านวุ่นวายมากหรือยุ่งมากแต่อย่าทำให้มันเป็นนิสัยที่ว่ากุรูจีบอกว่าทำได้ก็เลยทำ Normally I would chant in the Buddha room every day. After I chant, then I come and sit meditation in your technique. May I ask, when I start to practice, do I have to move out of the Buddha room? Why? Chanting is separate. Chanting is to give you inspiration. Don't make it just a rite or ritual. When you are chanting, then also you are feeling the sensations and you are chanting. That will help you. คำถามว่าปกติสวดมนต์ในห้องพระทุกวันเมื่อสวดมนต์แล้วจึงปฏิบัติถามว่าปฏิบัติต่อเมื่อปฏิบัติหลังจากสวดมนต์แล้วเนี่ยจะปฏิบัติต่อในห้องพระต่อได้หรือไม่ท่านอาจารย์ตอบว่าปฏิบัติได้ไม่ต้องย้ายห้องแต่ว่าในขณะที่สวดมนต์ควรที่จะดูความรู้สึกตามไปด้วยดู sensation หรือเวทนาของท่านตามไปด้วยไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าสวด Is vipassana the same thing as สติปัฏฐาน Yes, yes. ถามว่าวิปัสสนาเป็นอย่างเดียวกับมหาสติปัฏฐานสี่หรือไม่ท่านอาจารย์ตอบว่าเป็น Good. Liberated. Good. May all of you find time to take a course and get the best advantage of Buddha's teaching, in not only in theory but also in practice. May all of you be happy, be peaceful, be liberated. Not tired? Not tired? Yeah. Because I will keep you fresh all the time. Oh yeah. Start. स्टूडेंट आएंगे थोड़ा धीरे रुक जाएंगे हाँ? थोड़ा रुक जाएंगे तो सारे स्टूडेंट आ जाएंगे तो उनको स्टूडेंट बैठने के बाद नहीं नहीं आप अंदर से बाहर अंदर से बाहर Keep doing it, come on. Keep doing it. Sir. Keep doing it, come on. Keep doing it, come on. I must learn Thai language. It's so sweet. I can't learn that one. I will open a shop of garden. You want to photo with me? But if everybody wants photo, then I have to stand here for hours. เข้าไปสิเข้าไปสิ Big Dhamma family. ไม่โดน โทษนะครับโทษเลยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวยืนแถวนึงนะยืนแถวนึงข้างหลังยืนแถวนึงข้างหลังยืนไปแถวนึงแล้วก็คุกเข่าแถวนึง I
family is big. เอางี้ไหมฮะจัดแถวกันมาตามมาแล้วตอนนี้เหรอดูหลังให้หน่อยก็เดี๋ยวของกันได้ด้วยดูหลังดูหลังกล้องออกแล้วกล้อง And then Chad said he got airmails from all over the world because it was in the life and he was being connected to the other university. There was any funding. ของใครอ่ะเอาคุกเข่าเลยไม่กล้าขอละเดี๋ยวGrowing Dhamma. ย้อยอีกทีไม่ให้ใส่เขียนอีกทีเอาไว้ติดต่อแล้วคุณจะกลับเลยหรือเปล่าไม่แล้วคุณจะติดต่อเลยนะออกข้างนอกก่อนได้ไหมใช่